Olá, olá, boa noite, boa noite, boa noite, bom domingo a todo mundo. Espero que faça um bom domingo, as noite, um bom, um bom domingo. Uh, eu estou com, com a 20 horas em quarto, ali na, ali na Paris. Ele manda falar de que horas está lá na Yola, está fazendo prazer. E de onde que eu estou indo no momento ali também, é um Un grandi prazer sabe di undi ku undi ki algen sta ta sigi-nu. Komu sima nhos oia, nu sta sénpri kontenti ku nhos, pamodi nhos é sénpri kes ki sta li, ki ta da-nu forsa, ki ta djuda-nu na nos vida. Ka nhos tanbe di partilha di da gostu. N ta pensa ma nhos mostra si kuza é kenti kenti, sabi sabi, pamodi nu sta li ku nos ku nos voz di povu, né, N pode fla, voz di povu kel ki kualker kuza ki kontise na tera sta li prezenti, ta da kara, ta da voz, ta faze tudu pa midjora, né. Nton, pur isu nu poi nu poi nomi di voz di povu, sin. E aliás, nos tudu nos é voz di povu, ma ten kes ki é más forti, ten más koraji ki ki ka nporta ku kuza ki nu ta pensa, ki nu ta oia, kel ki la ki atxa ma ka sta suguru, el ta fla. Nton, kel-li é bon tanbe pa nos tudu, kondu ta gosta pa kuza midjora, pa fika dretu. I nu sta li gosi pa nu fala di kultura i nglobadu restu tanbe. I nhos ki sta li, nhos pripara nhos pergunta, nhos pripara nhos opinion, nu ta seita kualker opinion, kualker kuza ku nos pergunta, nu sta li. Uniku kuza ki nu ta pidi dentu di ruspetu, karinhu tanbe é inportanti, da bu opinion ku kuza, ma dentu di ruspetu, sen kabesa fla nhos kuza ki N kre fla. Nu bai, nu bai fasi no rap. Então, ta sta li, boa tarde, ele é voz de povo. Esse que vamos falar, né? Yeah, bo que sei igual que tá falando. E Ué. primeiro de tudo, tá falando boa tarde, boa noite, bom dia para tudo alguém na fuso horários diferente. Porque meu nome tudo alguém sabe que é Alex Évora, mas e não determina na programa como voz de povo, porque o povo que tem voz. I ora ki povu ka tene vos, povu ten ki ten un autofalanti pa papia, pa difende povu. Nton, you can now call. Oh, Cecilia, nu sa ta, nu sa ta prisisa pa bu kompartilha primeru. Ajentis, antis, nho diskulpa-m, tudu algen dja sabe, mi é apresentador di CV Diáspora, prugrama Voz di Povu. Nton, antis di live kumesa, pa nu pode spandi live más lonji, N djobe na bu pájina di Sisília, N ka konsigi odja Sisília, Sisília Beja Flor, N ka konsigi atxa live la pa N konpartilha pa otus pájina. Ah, sta na Sisília Vicente, mas tanbe sta na di bu mensagem ta Ah, mandau el. Sisília Vicente, txa N djobe Sisília Vicente. Sisília Mas sta, Vicente. sta tanbe na pájina di Juju, né? Não, na página de Chama- Juju não consegui panha. Ko konsigi. Cecília Vicente Moreira. Não, uh, Cecília Vicente Moreira, por favor, depois, ela te mandou já, depois mandou no mesmo lugar, né? Não, pá, não, mandam, põe na aquela página de Cecília Beija-Flor. É que, eu, acho que já não tenta partilhar Não, já, já, pode tá. para se eu bem nunca se tchau. Jobi lá. Nunca se tchau, não, nunca se tchau. Não, ah, então, espera então, um verifica, vou ser que está bom. Para de É Eu desculpa, um momento só. Gente, É, sa portanto, mata é- papia manente, você também Sim, fala sim. sobre Está lá, está lá, bem justo de partilhar. Cecília Público próprio. Então, Beija-Flor. Se está, Cecília Beija-Flor. Então, eu quero outro Cecília Vicente. Cecília Vicente Moreira. Tem ela também? Cecília Vicente é a pena, que tem Moreira para trás agora. Se, ah, sim, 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 eu entendo. Uh, nem que partilha lá, não, verdade, nem que partilha lá. Naquele outro nunca consegui achar. Quando entra, também entra leve, more que foi que eu consegui achar. Ah, então, espera ali, um que está bom. Gente, e cima você está falando, Cecília está acusa porque não quer compartilhar as live ali. Para mais alguém, compartilha na mensagem que mandou. Mandou uma mensagem, compartilha na mensagem. Ok, perfeito, perfeito. Sim, Então, quem eu mandou, já. por favor, Perfeito. compartilha o mandante dele, compartilha lá. Gente, cima eu estou hoje, você também fala hoje de uma coisa muito importante que é cultura de Cabo Verde. Cultura de Cabo Verde. Não onde que está a cultura de Cabo Verde. E é de extrema importância porque cultura e identidade do nosso assim, por isso que houve Cecília essa tabata de maneira de compartilhar. E eles batem chama alguém porque é que a francês, é que a chinês, é que a italiano, é que a outra raça que também divulga a nossa cultura. Como se que entende nada de nossa cultura, não sei. É simplesmente é para se pôr para alguém hoje. Se que entende nem crioulo, então cultura sem língua que até existe. Só para eles terem noção. Você te espera, maninho, para mão que compartilha aquela live ali o máximo. Yeah, você está mandando, ele, acho que eu conseguiu. Oi, Não, Jean Paul, não. assina para hoje. Já Ok. mandou um oi. Gente, se Olha, querem eu vi assim, vai. Daniel, para pôr seguir live, para compartilhar live também. Já recebi. Ok. Já recebi live. Ok. E, enquanto tu partilha, Alexandre, não sei se tu está primeiro que não te faça um vídeo de boa. Com algum Por minutinho, passa, sim. por passa, Yeah? por passa. Tá bom. Tá bom. Uh, deixa eu ver se passa aquele vídeo, né? Menina está ali, diretor, diretora, também que sempre está conosco, está para trás ali, está ajudando naquela live, porque aquela live pode ser animado e show. Ainda espero que está passando tudo direito. Pamodi? Pamodi akulturason. N ta splika nhos kuzê ki é akulturason signifika. Kultura riba di bo. Ker dizer, el ta nguli bu kultura. Bu ta kaba ta adikiri otu kultura. Hi, how are you doing? Good. Kuzê ki ta signifika es li? Li N pode sa kumeba un katxupa, un xerén, un kaldu di pexi, un toresma, ali N ka ta kume karni la, un pastel di midju, ma ka ten, pamodi kultura di Kabu Verdi sta perdidu. Kultura di Kabu Verdi ta izisti so na undi ki ten kabuverdianu. Bu kre kume katxupa, ta ba Brooklyn. Bu kre kume, ker dizer, nu ten un sidadi di kultura la na Brockton, na Boston i na na Rhode Island, na New Bedford, talvês, N ka sabe ben. É la ki bu ta sta dentu di kultura di Kabu Verdi. Agora, xinês ka ta mora pa li. Ka ten kumunidadi xinês pa li. Ten xinês ki ten loja, ki ten ristoranti di Xina. Ten japunês, ten ten di Índia, indianus, ten árabi, ten várius povus li na undi ki N ta mora ki ten ses ses kuzinha, ses gastronomia. Kultura kabuverdiana sa enpobrisi kada vez más kuandu kriolu sa ta adikiri otu kultura, ki ta fladu akulturason. Ok, Alexandre, e, ami n oia kel vídeo la e N fika sensível, N akorda ku na algun kusa, ma ten otus tanbe ki N ka konkorda ku el mesmu na nha, na nha, na nha kumentáriu. Ten alguns tanbe ki N ka konkorda. Nhos ki sta li, nhos pode ba oia tanbe kel, kel vídeo la, pamodi N ka ta da pa nu pô-l tudu, ma nhos pode oia kel vídeo ki Alexandre poi la. Splikadu un bokadinhu la e modi ku, kuza ku krê fla e bu fla tanbe kultura sa ta perde. Splikanu sentidu di kel, di kel vídeo la, kuzê ku krê flaba la, pa, pa nu sabe más ô ménus kultura e kuzê e, enfin, kual é bu Pontu di raciocínio? vista. Ya, Uhum. la sina N sa ta fala, djentis, ki kultura kabuverdianu ka sa ta salta, ka sa sai di kural. Kultura di Kabu Verdi sta dentu di un kural, dentu di un kural, ker dentu di un serku fitxadu. Bu ta obi-l so na kau di kabuverdianu. Ma bu ta obi hip hop, bu ta obi i kultura xineza, bu ta obi várius kultura fora di kumunidadi xineza. Pur izénplu, reggae. Reggae é un múzika di Jamaika, má bu ta obi na Kabu Verdi, bu ta obi na tudu kantu lugar. Nton, óra ki N fla djentis ki kultura kabuverdianu sta na un krizi, sta na, sta, N ta atxa sta en extinson, el sta ta kaba poku-poku. dia após dia. Purkê? Purkê é undi ki nos kultura sta, ki sta dentu di nos povu. Ami N ka meste tene kultura di Kabu Verdi dentu di nha kaza, pamodi anos já, anos é kultura. Anos é kabuverdianu. Ka ten un kabuverdianu ki ta fla-m pamodi el é, el é fransês. E si, si, si el fla pamodi, ka ta konsigi. Pamodi ten ki papia kriolu, ten ki pensa no bibi, tudu kes kuza ki es pasa, tudu kes kuza ki nu pasa. Nton, faze karu lata, brinka, faze poder, faze tudu kes kuza. Kume tambarina, i kume katxupa, pila, faze tudu kes kuza. Nton, nos, kel ki nu ten, kel ki nu ten na nos é ka ta perde. So ki kriolu sa ta panha nos kultura, sa ta poi otu kultura riba di nos kultura. Mo, pur izenplu, gosi, kotxipó dja bira kultura di Kabu Verdi. Bu sa ta ntende? Espera aí. Desculpa, desculpa. Ok, fala. Eu, e, aliás, nunca se deixou, deixou, deve deixar eu falar, mas não é que eu que tipo, olha, para mim, que cultura de Cabo Verde. Onde quatro uma cultura, uma, de onde quatro uma cultura bem? Cochipó, ele, Cochipó, que ele é só quem que tá tocando que tá falando de um dia mesmo. Ok. Pamodi, ó ele, qual é a história de Cochipó? Qual é a Ah, história quer dizer, você pergunta a mim? Não, Sim, minha aquele não, que não, história, história. História que tá papel, Ah, yeah. história que tá Entendo. papel. Minha, minha avó, minha avó que conhece Cochipó. Pois, Minha exatamente. bisavó que conhece Cochipó. Minha mãe tinha pai que sabia nem dizer que é Cochipó. Kotxipó. Então, kotxipó, kotxipó é um tipo de música criado pa jovens atualmente. É ka pamodi ka ta faze parte di dia a dia di Cabo Verde. É kel-li. Kultura é, é, é trabalhos feitos de geração que vai ta passa de geração pa geração ti ben atual. Concordo. Kotxipó, a, a, a 20 anos, 10 anos, ka konxeda kotxipó. E foi criado. Então, kel-li é um di kes pontu. Agora, Yeah, ma N atxa ma, na, na verdadi, mas suma ta evoluison di, di mundu, né? Ami kela N atxa ma é un kusa ki ten ki evolui. Pô, su aí, por exemplo, si nu fla feru gaita, feru gaita, feru gaita, por exemplo, ta atxa ma é un fla mas tradisional ki mi tambi ta konkorda mil, mil bes pa un. Nha direson ta bon, bu tudu ladu N ta luta pa el propi, tudu dia, N ta da sangi pa país. Mas, i kotxi pô, tambi ben di feru, é feru gaita, axu. Ki N pensa, né? Sim, ma ten un kusa, ami N ka kontra Kotxipó. Kotxipó é un manifestason di jovens atual ku un novu mundu. Kuzê ki ta kontise? Má ka bu mata kel ki izistiba. Absoluta. Bu ta ntende? Por isu ki N fla ma ten sertus ki N konkorda, otu ki nau. Exatamente. Sim, eli, o problema, preokupason ki nu tene, agora ki mi ku bo nu fika bedju ne morre, abo dje batuku pode kaba. Pode kaba, morre na dje nen ka meste fla-u. Bo morre é mutu lentu. Algen ka tene tempu. Cabo Verde algen ta sta na korrida. Cabo Verde algen ka ta sta ku kalma. Algen ta sta na korrida na Cabo Verde. Algen ka gosta di sta paradu pa observa, pa apresia. Você ta ntende? N ta atxa ma morna ka debe mora pamodi kada momentu é un momentu. Pô, ten momentus ki morna é inportanti, ten momentu ki kotxi pô é inportanti, ten momentu ki batuku é inportanti, ten momentu ki kualker un kultura, si bu fla, mi debe fika asin. I mesmu ki nu evolui, ki mundu evolui, ki nu pode evolui ku múzika, ku tudu kuza, kada un, ou seja, kada un ta, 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 kada un ten si, ami ami é kel ki é jeral, né? I kotxi pô N ta adora, N ka sta sima para. Kiston é ka só é ka só kotxi pó. É manera di vida sa ta muda. É na ti na kumida. Kumida sa ta muda. Abo kel ki era kel ki era ti lingua, ti nos lingua sa ta muda. Abo gosi li kriolu sa ta fika mo ke sa ta bu tene un sumu tupa tupa Kuantu más bu pô-l água, el ta ba ta dizagua, ka? Pois, Óras ki bu panha exatamente. un kópu di tupa-tupa, bu pô-l más un kópu di kuza, el ta fika sumu. Má si kontinua ta pô-l, ta pô-l, ta pô-l, ta bai ti ki sumu ta dexa di fika sumu, el ta fika xalalá. Di xalalá el ta ba para, N ka sabe undi. Nton, kuzê ki nos nu sta ta faze? Nos ki é artista, ki debe sta frenti di kultura, nos ki é artista ki ta tene toku Balei, stera, pintura, pueta, poezia, nos ki ta tene kultura na nos. Exatamente. Pa nos é lus, é moda un lus. Un Exatamente. Mas Exatamente. Kuzê ki sa ta kontise? Txeu lánpida sa ta fundi. Exato. Ami nta kustuma, nta kustuma ta fla ma nos é tudu strela pa nu brilha, mas si nu ta fla strela sa ta sa ta sa ta un pa un, ta paga un pa un, i pa fin nu fika inseguru si kalhar. I propriamente artista dja bira kontra konpanheru. I i é un na merkadu di un país pobri ka ki é riku di kultura, kultura ka pode ser en konpitison. Ami, un artizon, ami N ten ki ser, N ten ki ta ama tudu artizon. Ami, si é un múziku, N ten ki ama tudu múziku. N ka pode Porque kriolu miséria. Ora ki N ta fla, pa N ta ben más fundu, miséria na kuandu un povu ka sa ten komu ganha pon, artistas ka tene komu ganha pon, nton es ta kumesa ta briga, es kal es ta subi un palku. I kuzê ki ta kontise? Abo kultura ta sta na povu, ma povu ka tene kultura. Povu di Kabu Verdi ka tene kultura, porque povu Kabu Verdi tradu kultura kolonizadu ku novu sistema di vida, na undi ki tudu é benfi, bu ta atxa algen más benfikista di ki kabuverdianu, algen más sportinguista di ki kabuverdianu, algen más Messi ku Cristiano Ronaldo di ki kabuverdianu, algen más PICD ku MPD ku CID di ki propriamenti kabuverdianu. Anos nu ta poi, nu ta poi nos kerer frenti di nos kenha, kerer e ser, frenti di nos ser. Anos kabuverdianu. I u ki é inkrivel ki ta parse é ki kumunidadi un kumunidadi ora ki ka ta ten i. Fika pa un mensajen antis disu. Sim, Desculpa, um pedi só um pedi só um comentário que passa antes um comentário que passa deixa okay, na conta. Não, é que bom, é que vou pôr continuar exatamente. E quando eu recebi, deixa que comentário ali. E quando eu recebi para botar. E cultura é semente. Semente. Não, é claro que ali, um antes de que ali. Ki ta fla ma kultura é fiu di é raiz, ma Putchipó é raiz di kultura. Kel-la ki ta obi. Ya. É kel-li, ok. Sta bon. Ba ta bai. Sim, kuzê ki ta kontise i kultura é simenti. Imajina, ami N da-u simenti di midju, N da-u monti midju pa bu planta. Si abo bu ka planta kel midju, kuzê ki ta kontise? Kel midju ta kaba ta straga. Exatamente. Nton, nos kultura, si nu ka kontinua ta planta-l na idukason, na kumunidadi, na prugramas, na festivais di kultura, é ka festival di bu traze Bob Marley, fidju di kel-li, fidju di kel otu. Nau, anos nu ten ki traze primeru Kabu Verdi di nos. Kel ki é di nos dispôs ta ben. Anos, anos di di nos ka sa ta ben. Nau, di nos ten sô últimu, né? Yeah. Sim, só ta fla, Eli e Carlos Freire fla que o é filho de legítimo de Fulaná. Você concorda? E quanto a Cochipó, é, tipo repara que o mundo atual que o mundo passado é dois sistemas diferentes. É na onde que você tem tecnologia, você tem, você, você subir palco sem bubar palco. Ta ba toka na festa sem bu ba festa. Nton, Kotxipó, Kotxipó é un manera más mudernizadu, é un funaná di un manera más, é ka funaná, é sai di dentu di funaná pamodi é ten kuazi o mesmu sistema, sama só ki Kotxipó propi autoris di múzika é kenha ki ta kanta, ki ta konpuzitor, mas na funaná tinha várius skritoris di funaná. E, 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 e kada un ta relataba. Imajina, funaná ta falau, funaná nunka ka ta falau di pô toma moku, nunka ka ta falau pa bu, pa bu, pa, pa, pa bu droga, funaná nunka ka ta falau pa bu dadji na bu mudjer, funaná nunka, Kotxipô nau, Kotxipô ta sta ta relata un, un, un akontisimentu di povu, un povu ki sta ku tormentu mesmu. Pamodi kel múzika é un tormentu, é un rabulisu, é un óra di múzika. É ka ten nada, ka ten prinsípiu, ka ten fin. Ma bu repara, suma no kusuma ta alta fala, ma povu kela ki kre, ma bu bu sai pamodi abo kusa kusa na mundu se. Ami komu un artista, ami kel ke ken sa ta pidi kin ta dal. Sim, Abo sin da sin sin da atum ku acha ma ka sta bon ku kre txitxaru, klaru ki txitxaru kin ta dau. Sim, ma odja, Nton, mas nton bu bu ganha bu pon. Aliás, ami n acha ma ma Tudu kusa, bo ki ta fla, N ka ta fla pa tra kultura di fora, pamodi ami N ta adora tudu kultura, suma N ta luta pa ka mori, ne? Mas i kada kusa na si ora. Eli, agora el asina ki sa ta ben tokau. Povu, abo é kel ki povu kre ku ta povu. É, é kel la, é kel la. Kultura, kultura é ka krer, é ser. Ah, pois, exatamente. Então, kuzê ki ta kontise? Guarda. Nos povu, nos povu sa perdidu tanbê. Kultura ka sa perdidu só na artista. Yeah, Abo sima ta tokadu, si ta baiadu. Si ta baiadu, exatamente. Abo un povu ki ki gosi li, funaná divia serba dadu na skola desdi infansia. Exatamente. Batuku tanbe desdi infansia, en vez di es inxina-s lobitu, kuzas di lobitu, di stória di kel otu di Madame du Pont, kel otu, kel otu stória fransês. Yeah, Madame du Pont, exato. N ta lé livru di fransês. I nem bu ka, i nem, i nem bu ka skese, bu ka lembra di funana, di, di tabanka ki sta kara di perdedu, fora di, ki ka sta mas na mapa. Ma repara di bu ta odja. Abo, kel-li N ta fala pa tudu guvernantis i futurus pesoas ki ta pensa na un idukason di Kabu Verdi. Kes storial ki es ta faze di kriansas na prima, na, desdi, desdi di, di infansia ki é jardin, i skola primária i skola sekundária. Na kela, kes livrus debe serba, bu ta inxina-s en batuku, stória di batuku, mas skritu en purtugês ô modi ki ta inxinadu na skola, i tanben di funaná, bu ta, bu ta inxina mininus skrebe, ma el ta prende kultura ao mesmu tenpu, el ta prende badja ao mesmu tenpu, el ta prende kanta ao mesmu tenpu. El ta, kuzê ki ta kontise? Un mininu ta lé, pur izénplu, un stória envês di Lobitu, ki éra kel stória di kriansa ki ten un katxor, ki kel-li, kel-la, kel-la, Polinásia Gomi ku Nhu Ntóni déntu di oru. Modi ki ser, modi ki es transforma kel funaná déntu? Nton, anos nu ten ki bai na simenti pa nu poi simenti na txon. I simenti sta na po, simenti, txon é kes mininu, é futuru da manhã, purki si bu, si nu ka introduzi idukason na nos kriansa, Kabu Verdi li di 30 anu sta sen identidadi. El ta fika perdidu, tudu kel esensia di un kabuverdianu ta dizaparese. Bom, e, não, e kel época que costuma ta ver, não costuma ta costuma no fla, nunca está numa entrevista, mas não são conversa aberta, não costuma ta fla. E é coisa que me tudo que entra na live de cultura, às vezes alguém, tio da sempre uma que sei que sei que tá falando, talvez que conche que a história de tabanca, né? Então, fala, mas se fosse que ideia de criança, ideia de sempre, ensinar o menino que sei que tabanca, mas hoje, a hora que fala menino que sei que tabanca, ele tá conche, se não que sei que carnaval. Entende? Pa morre, repara, o ta pergunta menino que sei que tabanca, num momento que tá tem que conche para morrer, lá na zona que tá fazendo, na outras zonas que tá fazendo, por conche. Mas que que conche, que nem na televisão, é que eu acho que sei que tabanca. Sim, ele, o papi é uma coisa muito forte. Hoje é uma coisa. E o Flá esta sabia dizer que é tabanca. Agora chama o mais fundo, chama o mais fundo de que sabe dizer que é tabanca. Se de menino tem ensinado na escola dizer que é tabanca, que menino te aprende escreve na língua portuguesa, mas é estuda a cultura que é tabanca, batuque, funaná. Aquele menino está a ser um cabo-verdiano mais original, está a ser mais pegado na sua mãe, está a ser mais pegado na sua avó, está a ser mais pegado na terra, na agricultura, para modo de relato de que as músicas tradicionais de Cabo Verde que ele vivência cabo-verdiano. Então, aquele menino tá, tem amor, que ele mora bem, em vez de partir para violência, é tá ser um menino mais de comunidade, é tá ser um menino mais de raiz. Você tá entendendo? Então, ele disse que está um problema. O problema é que ele sabe. O problema é de modo que ele vive. Modo que ele cozinha na sua casa. De jeito comer mais cachupa. Ele faz mais xerém. De jeito fazer mais coisas tradicionais. Você tá entendendo? Mas a hora que eu estou só rap, eu estou só cotipó, eu estou só reggae, eu estou só aquela. Então, o que é que está fazendo? Primeiro de tudo, língua está perde. A boa língua, a boa gosta ali, se não repara, gosta ali, se não repara, gosta ali, língua cabo-verdiana, se está perde dia após dia. Porque, quer é uma língua que deve ser metida na educação de muito tempo dentro da escola. Porque língua materna é o único que a minha alguém estava a explicar uma coisa na crioulo, nunca te esqueci, nunca mais. Nunca me se sabia gramática na crioulo. A mim nunca gramática. A minha hora que o pai ter comigo, vou fazer assim, homem, e, por exemplo, e Bonaparte, Bonaparte, chama também não Bonaparte, chama não alguém, Hitler. Hitler, na ano 1900 e tal, fica tapando alguém de fazer churrasco de alguém na coisa de lume, tá queima alguém, para morrer dizer que é alemão. A hora que foi o menino ali, que menino, eu estou bem na primeira, é que tem que vai pensar, tem que aquele coisa está gravado de um vez. E aquele menino, a hora que vai fazer um ponto, ou vai fazer um teste, ou um exame, que essa que fala, por exemplo, sobre Hitler, ele está escrevendo na crioulo, ele sabe que a mensagem que tem já está download na seu subconsciente, não que ele está consegue papel sempre pensa na português. Exatamente. Exatamente. Então, cultura, ah, bom, hora que não tem uma televisão de Cabo Verde, está dando notícia só em português. Não tem os deputados e políticos tá para só para povo, maioria de povo, 34% de população de Cabo Verde. Esse maioria que tem escola assim de papel bom português, vem nesse que tem tem pode usar termos que se tem. Agora, hora que a povo tem buta vive numa comunidade. Imagina, a mim está na América, agora está para ver com o americano só em crioulo para se poder entender melhor, faz sentido. Você entende? Então, não na Cabo Verde é pior. Na Cabo Verde, dentro de Cabo Verde, riba de crioulo. E quem é que tá fala português? Como não se fala na cultura. Língua é mãe de cultura. Se é língua que tem cultura. Que é certo. Então, o que é que acontece? A bobo, se eu vou dentro de uma casa, alguém também está para só português com o está para pessoa por inglês, francês com a boa automaticamente, porque outro alguém que está fora de casa está sendo mais importante de que um alguém que está para crioulo. Tu fala, ah, eu sou uma pessoa crioulo. Se Pois, exatamente. Se um alguém está a fazer entrevista e Totinho vai para o tribunal de Cabo Verde, vai receber um caso. Tanto mesmo para assim, e o senhor tem que ir para a pessoa portuguesa ali dentro. Ele é que é português, agora é bom. Bom, como é crioulo? Sim, então, o que é que acontece? Agora, nu ta ben na un dimensão más fundu. Abo tudu kes valoris ki nu sa ta perde é pamodi kel esensia, kel kel suku, kel kel suku ki nu tinha dja bira xalalá. Bu ta bebe ku se sumu di limon, di laranja, di kuza. Pamodi tudu algen sa ta vive fora di país, mentalmenti. Exatamente. Abo go, pode fala. Não, pode falar, à vontade, você. Pode falar. Abo gosta si algen ta ba Cabo Verde, imagina, abo é imigrante. N odja bus kuzas na Cabo Verde. Kantu a Cabo Verde, ó ku ta kume un katxupa, bu ta poi fotu di un katxupa. Mo ki grandi no. Pa mi só. Não, ouve, não, calma, chance de que eu entendo. Abo, N ta odja imigrante, N ta odja imigrante. Ta kume un kuskus, ta poi kuskus. Ta kume un keli, ta poi keli. Odja, odja un mentalidadi. Ti anos, ki é kabuverdianu, ki, ki sai pa imigrason, nu sa ta atxa grandeza o spantu di nu kume un pixi grelhadu, un pixi fritu, skabexu riba di, di un katxupa ku un ovu ladu ku longiza. Dja bira-nu tantu difísil ki era un kuza ki pa serba normal. Bu sa ntende? Pois. Mas, bu sa kes kuza ka ser normal pamodi ó ku sta li, bu sa, mora mi ki poi katxupa na lenha, li N ka ten nun xansi di poi katxupa na lenha pa N pa N oia kel kel pedra fogon ku katxupa riba del. N ka ten nun xansi. Otu, N ta trabadja di sedu, pur izemplu, a 21 ora. Ki ora ki si poi katxupa? Fin di simana, alves pa N ka ten tenpu pa N poi katxupa, ne? É kuzas ki bu muda, ora ki, so N ka ta fala na ken ki ka sta na tera, ne? É kuzas ki muda, é kuzas ki bu muda ki Ki é kuza fika difísil, ma realmenti é ka só li, é realmenti é kes ki sta na Cabo Verde mesmu ta spanta ku isso. Sim, ma eli, eli, oia un kuza li. Abo, anos imigranti, nos nu ta, nu ten un realidadi diferenti di ki un algen ki sta Cabo Verde peranti nos kultura. Pamodi nos nu sta na un, na un barku ki é tudu konputurizadu. Na Kabu Verdi ta stadu na remu ô ta txadu a vela. Nton, abo bu ka pode ba uza konputador na un remu ku un barku a a a a remu i a vela pamodi ka ten eletrisidadi. Asin, abo na Kabu Verdi, pa un kabuverdianu kume un katxupa é más difísil di ki kume un arroz ku galinha. Não, kel-la é 1000%. Ma odja li, antigamenti, si nu repara, Antigamente, antigamente, olha lá, ele, antigamente, ele, não, ele, Ai, que eu tô fazendo com ele digo, você tá hoje meninos de praia, você tá hoje jovem, criança, você tá fazendo aquela, que as gente grande que você tá fazendo aquela, só se morre que as coisas lá também que esse. E depois, e é muito leve alguém próprio que você tá fazendo igual, tinha alguém que fala, mas aquela é que tá fazendo as coisas. Por isso que me põe a questão para perguntar se algum alguém é capaz de fazer. A mim que eu estou a você, me até que consegui trazer manda um dia inteiro, mas antes, mas aquilo outro escuta mas tudo que, que se encrenta, mas tá conseguindo fazer. Sim, ela, nesse ah. ver. Aquela foi sem querer, também foi sem querer. Yeah, mas olha, yeah. o que isso acontece? Hoje a mulher. É mulher que está na trabalho. Nossa cultura é baseada na mulher. Nossa cultura é que é baseada na homem. Homem tem ser parte. Homem é um rei. Mas mulher é rainha, cabe escrava. É mulher que te carrega, que te bate tudo outro mantimento. É um parte de nossa cultura. Então, mas o que é que isso acontece atualmente? Meninos de fora que quer ser aquele menino de fora que ele era antes e até com mais condições assim. O menino de fora sai para a praia, aí ele já ele tá esquece de fora, ele tá esquece de sua origem, ele tá esquece de onde ele vem. O que é que tá sair da moda na Cabo Verde é só droga. Para moda o povo vira alcoólatra. Não, droga também cada um, cada cada mudança assim, mas tipo que foi lá que entende, não, só que cada muda quer dizer que continua a consumir. Que continua aquele mesmo, mesmo, poxa, isso. Pamodi, pamodi, pamodi que droga está consumindo mais txeu? Pamodi na nossa cultura, a hora que tem uma população que tem trabalho, jovens que têm sonho, que têm perspectiva, que não nada, então, lá que uhum. de 14, 15, 16 anos, 17 anos, ele começa a te despertar atenção na que se usa ele começa a te ver, a gente sabe, ele é que são mulher, ele é que são pequeno. E prostituição te envolve lá, droga, tudo também. Então, nossa comunidade, nossa cultura, quanto mais você põe álcool, quanto mais você põe prostituição, quanto mais você põe droga, você tá mata povo, isso é cultura. E na tempo de minha pai, tinha na Buzona, deixa eu falar uma coisa ali, olha uma coisa que é bonita, na Buzona, então falou para mim que ele é quem vive na minha terra, na minha lugar, quando nós de uma cultura, de um faz. Tinha aqueles alguém que tomava moco, que era tudo conchido, selecionado, tá falando gateiro. Claro, exatamente. Não, então tinha nome de tudo isso, tinha. Sim. Tinha alguém que tomava moco, que ele estava gosto não, gosto de moco, tá tomando. Ka sabe ken ki ka ta toma ki é pa djobe ki e ta fala assim, mola ka ta bi, kili ka ta bi. Un bes era o contrário, un bes assim, kili ta bi, kili ta kili ka ter, kili ta toma xema. Mas se contrário, agora ta fala assim, kili ka ta toma xema. Quer dizer, E keli ki ki Alexandre sa ta fla, é ka pa mal, mas nos tudo por exemplo, se não oia me, se não oia realmente, kuza gosto isso que está, tudo é contrário de antigamente, né? Kuza claro, agora não pensa num kuza agora mais profundo, que é mesmo na artista. Artistas cabo-verdianos, na tempo de Code de Dona, Inácio Gomes, e Denoro, e Beleza, tudo que esses rapazes que têm música, Eugênio, Eugênio Tavares, tudo que esses que fazem montes de música, compõem monte de música. Aí esses, eles fazem de alma, de coração, de amor. Esses que fazem música comercial. Esses que fazem música para ganhar dinheiro. Que as músicas de sexta ganham mais dinheiro, Cesário ganha mais dinheiro do que tudo que o tipo dentro de Cabo Verde, tudo isso misturado. Mas Cesário nunca canta com tipo, Cesário nunca canta que as músicas de Doris, Cesário canta que música morne, coladeira, e nem o funeral Cesário que cantar para morte. Não, mas como dizer, cada um com o seu estilo, né? Mas sim, mas hoje é um coisa assim, não? Coisa que te acontece, artistas de Cabo Verde perdem a essência de Cabo Verdeano. E público, povo, povo perde a essência. Para canta, boa era menininha, boa era um menininho ocupado, portanto, apanhava água na fonte, bota pilava, bota moíba e na coisa de fazer xerém, bota plantar cabra, bota ordinha cabra, bota sabe de agricultura, bota fazer tudo que eu dele. Pois, exatamente. Boa era um menino ocupado. E te brincava aquela hora de tarde, tinha hora de brinca. Tem hora de brinca, tem hora de fazer, tem hora de dieta, tem hora de querer, tudo coisa contrária. A boa gosta de nós crianças, botar menino adulto. Mãe te educa menino adulto. Um mãe te apanha um menino de 5, 7 para pôr embaixo, para mim cadeira na coisa para mãe bonito, para mãe de é uma coisa. Em vez de você pensar na educação desse menino, para o futuro, ele se tem trazer menino para bem bem de cadeira, menino, para mãe trabalho, e que trabalho funaná, que trabalho morna, que trabalho mazuca, que trabalho nada tradicional. Então põe cadeira, goita rabola, goita tim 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 tim. É Miguel nem se mostra para. Então, aquele menino, aquele menino, aquele menino que só gosta de outro tá fazendo foto, se outro aquele, aquele outro, aquele, aquele, a botura, menino que já vive num mundo virtual. Cabo Verde, originalidade de Cabo Verde, que é virtual. Originalidade de Cabo Verde, a essência de um Cabo Verdeano, agora não pode levar algo para virtual. Não estava vendendo na nós, mas tem que ter aquele produto de Cabo Verde. E nós artistas, no bem, nós artistas. Nós artistas que tem voz. Nós artistas que tá papel. Nós artistas que canta, que sobe palco, está pagando esse dinheiro, está diz. Quer dizer, artista que fica de não ganha, não sobrevivência e te julga com o companheiro. Quem é que está fazendo dinheiro é manager, pôs de invento, quem é que está rende esse espaço? Então, artista tem, botacha, promotores e alguém que está fazendo invento, aí manager, alguém que tem espaço, com o prédio, com a aranha, seu, com o barco, com coisa. Botacha artista agora que mora e pedir, também pedir para ajuda para poder ser enterrado. Em cima da casa de José Neto. Quem é que era empresário de José Neto? Gugas Carlos Veiga. José Neto morre, na fim. José Neto morre, também pedindo dinheiro para José Neto. Não. Ele é uma coisa inadmissível. Que ele é uma coisa inadmissível, que é gravíssimo. Nunca se dita culpa Gugas. Yeah, dita para pedir ninguém, para ninguém que interpreta mal. E todo artista verde gosta de corda amarrada na pescoço. Falando de... Sim, pode. Não, pode, deixa eu continuar. Fina, não, pode continuar. Não, termina. Ok. Nós artistas, tudo tem corda amarrada na pescoço. Nós artistas, para subir um palco, eles têm que lembre, ou graxa, ou vai fazer o que cada um artista, para o outro artista, às vezes, truque, para que não conflito com o artista, para poder subir um palco para se canta. E a hora que subir um palco para se canta, artistas, o que artistas atualmente? A maioria dos artistas, gente, tem que papi. Maioria claro, dos artistas, artista não, homem cabo-verdiano, mas artista realmente, é puteiro. Ora ki es ba, prinsipalmenti omi, omi, artista omi, ora ki ba toka na Purtugal, e ten ki deta ku un o dos o tres minina. Ora ki ba un show, un festival na, na Somada, e ta deta ku un o tres minina. Depois ta Tarrafal, e deta ku un, tres minina. E ta São Vicente, e ta deta ku Quer dizer, agora ki abo bu ta usa bu korpu na korpu di otu algen, abo dja bu sa ta perde esensia di kultura. Bu ka ten respeito pa bu povu. Kel minina ki paga se dinheru pa ba show pamodi é bu fan, abo en vez di bu da-l amor, di bu papia kel, di bu faze fotu, di bu da-l un entrevista, di bu da-l un otógrafu, nau, bu ta da-l kel otógrafu ku pa baxu. É, é un koiza lamentável. Pamodi artista é kustuma konta-m, odja mi, artista kustuma konta-m, kel-li pa bo é foku di, abo ora ki bu ta faze kel vida la, i abo tudu show ku bai bu ta sai moku di show, o txeradu, o fumadu, o modi, i dispos ku minina djuntu ku bo, after party, festa dispos di kuza. Dispos bu ta li ta ku minina, bo bu ta disfoka, bu spiritu ta sta fora, pamodi bu ka ten kontolu, bu ka ten dumíniu di bu pesoa. Nton, otomatikamenti, bu ta da un algen iguista, un algen raivozu, un algen manipulador, un algen mintirozu, un algen falsu. Abo, abo bu ka pode ten esensia di kultura un algen ki é mintirozu. Certo. Pode papia, ba. Ok. E, N kre dizer para de um pessoa ali, mas espera, um falou só um coisa ali. E falando de Jorge Neto, um dia nós estávamos na live lá com uma pessoa que estava decepcionada com o reality, uma casa de Jorge Neto, uma hora que fazer uma homenagem. Homenagem, se não estou falando. Moro com com isso. E Jorge Neto que me homenagem. Jorge Neto me esteve antes de morrer para salvar. Oh. Bom, salvar, salva, salva mesmo. Não, calma, calma, não é assim na porra. Mentalidade crioulo, para riba vira cabeça, vira para baixo, e vira para riba. O que é que acontece? A boa, então fazer uma pergunta na nossa cultura. Antigamente, vida que está valorizada. A hora que alguém morre, tudo rua, tudo cidade, tudo comunidade, tudo ilha, não se corre, tudo, que tem festa. Que atenda tudo alguém, tabaco, aquela família, te levava comida, para ajudar aquela família. Um te leva um cabrito, aquele outro te leva um coisa, pois comida te chegar para alguém, gosto de, gosto de, gosto de, ti, para desarrumar um caso, você roubado. Ora, sim. E depois, Jorge Neto morre para negligência de nossos governantes que não tem. Porque desde que canta panha, o Jorge Neto também teve problema também com álcool, com droga, com coisa que nós tudo não sabe, nunca tem que supor. Que assim, para morrer, a minha única gente tive problemas também, não sei na operação, não sei bilhete, nunca tem nada de queixa, nunca se está condenado não. Mas o que é que acontece? Crioulo está fazendo, ele dinheiro que gasta tudo na droga. Para nós é um povo que não perde aquela essência e originalidade de um cabo-verdiano. Aquele amor, aquele morabeza que cabo-verdiano tinha, que se existe mais. Então, que Jorge Neto, como é quem nasce, nasce desgraça, cá, ele é, é, aquele AVC, é vai para o hospital, não fazia do vídeo, no hospital, Juca fazia para três Jorge Neto de que lugar. Eu tinha de mim, Juca. Juca te fazia vários shows, Juca que te bica, te droga, acho eu. É Juca secreto, tá? A mim, como no lugar de Juca, me de que alguém que te fazia nem se empréstimo na banco, com deve criar programa, para não ter Jorge Neto de que lugar, só para salva, depois vai resolver outro problema. Mas o que é que nós governantes fazem? Embaixada da Costa. A boa embaixada para mudar Jorge Neto de um hospital para um hospital que tem condições. Nosso governante é assassino de cultura. É verdade. A mim, como um embaixador na Portugal, então, Bita Flávio, que Jorge Neto, hoje é um coisa, a mim como um embaixador na Portugal, não está falando nem ministro de Cabo Verde, mas a mim como um embaixador na Portugal, de Cabo Verde, sim, Jorge Neto, a mim que essa culpa partido nem nada, você está falando na global. Sim. Não, sim, não, é. Sim. Vou ter uma opinião, vou ter que opinião sim. A mim como um embaixador, lá, sim que faz Jorge Neto no hospital. A minha primeira, com o Jorge Neto, é estrela de Cabo Verde, artista que vai mais longe dentro da comunidade cabo-verdiana. Jorge Neto vai mais longe do que Cesária dentro da comunidade cabo-verdiana. Como Cesária vai construir no outro mundo. Cesária na Cabo Verde que tinha valor. Tu não sei, mas Jorge Neto, está na rua, alguém está junto nele, tudo é Jorge Neto. Jorge Neto é uma imagem, é um estrela. A mim, como embaixador, não estou a falar, Jorge Neto de apanha um ABC sem treinar. A minha primeira alguém que está bem lá, N ta djobe kel spasu, dipôs N ta fla si, Nos ospital li ka ten kondisons, txoma Ministériu di Kultura, Primeru-Ministru i, Gentis, nu tene un prubléma li, Jorge Neto sta li, nu, kuzê ki nu ten ki faze gósi li? E tal di kel lugar li, kuma ki dotor fla kel spasu li ka ten kondisons dretu, nton nu ten ki pô-l na ospital, midjór ospital ki ten dentu di Purtugal ô ivakuá-l pa otu lugar. Abo, la bu sa ta difende un kultura, un algen ki é di kes más karagadu ki povu gosta del. Abo la bu sa ta salva sonhu di povu. Ma kuzê ki es faze? Kantu Jorge Neto móre ki es ba ntera. Kes era kaxon. Kes apoi na kara. Bon, sima nu ta fla vida vs vida ka ten dinheru pa kunpra, ma pelu menu nu ta fase o masimu si ka da si ka da pa salva é otu kuza. Bon, kuzê ki bu fla di Agora N kria N kria so un kuza ki N kria perguntaba la di inisiu, si kalhar nu ten pa tras nu ten pa frenti, pa pa nos migranti, pur izemplu, ki sta fora, ki mininu aves ka konxe katxupa, ka ta kume xaren, ka ta kume papa, ka ta kuza nada ki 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 nos tera. Pur izemplu, ka mas tardi mas nu pode da kriolu. Mo ku ta atxa ku isu? Kel ta fika xatiadu, ma kel tanbe kume ku tudu, mi ta ri mi ta fala kriolu. Ya, eli, i kuzê ki ta kontise, kulpa ka sta na nos ki é imigranti. Abo, pa bu ten insentivu pa bu da bu fidju bu kultura, bu ten ki sta ben konektadu ku bu orijen, ku bu kaza, ka? Abo, si abo bu ta manda bidon, bu ta manda kontentor, bu ta manda, bu ta ba djobe invisti, bu ta paga bilheti, as ves é un prublema ku a Kabu Verdi. Si Kabu Verdi ta da-u txeu disgostu na kela, é ka povu, pamodi N odja un live di bo, un kuza ku fla mi Kabu Verdi, ningen ka ta dizende ba Kabu Verdi, prublema é ka kela. Yeah, isso é Abo, verdade. bu sa ta papia kela pamó Não, ma comentário, um comentário. Obi, sim, pamó é mágua ki bu papia kela pamodi es Pois. ke ta djau. Sabe, é ka bunitu ami ba Kabu Verdi, pora ki N sta la nhas nhas amigus sta tudu dretu djuntu ku mi, ora ki N ben tudu ta fika na mizeria. Yeah, é por isso que eu falo, mas mi pessoalmente, se eu ficar lá pa pa dis pa diskorajan, ma mi nada ka ta diskorajan ku bai. Só si un dia ka ten transporti, un ka ten posibilidadi, kel é otu kusa. Ma dja kusa ki es ta faze é ao pontu di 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 tromba la na nha tera, la undi ki N nasi, ki ba odja familia, ki é kusa ki ta fasen tanta falta, tantu ki N ta xinti ma N ta xinti grandi falta di nha tera, N ka ka ta, N sabe ma kila kabesa es ta fika asi. Ma, ao mesmu tempu, N ta N ta prifiri peza nha palavra pa N ka fla kusa ki ta fika radu, mas. Eli, Sisília, obi un kusa li. Abo, Kabuverdianu ta prifiri inxina se mininu ser merkanu, fransês i inglês di ki inxina kabuverdianu. Dispôs, góra ki Ah, sin, ta konkordu. Pamodi? Pamodi Merka ta da-u oportunidadi, Fransa ta da-u oportunidadi. Abo dje, abo, pur izénplu, ami N sta li na Merka, ka? Ami N ten lisénsa di vende. Na Kabu Verdi, pa N ba ten un nugósiu, é un dor di kabésa. Se algen ki ten 5 anu ka ta konsigi ten un negósiu. Nton, abo ku manda se un bidon, bu ta ten un prubléma. Bu ta manda un karu, bu ta ten prubléma. Bu ta manda un kontentor ku ajuda algen, bu ta ten prubléma. Abo, ki gostu ki un imigranti ten di Kabu Verdi? É posta na sol, posta na mar, ô posta djuntu ku família ô la fora. Exatamente. Ami, ami justamente é kela próprio ta leba nha terra. Se repara na nha, na nha féria, mi kela ke nha, ke nha, ke nha, é ka questão de fica na na lux ou na kes kuza. Ami ki ta leban é sta na sol, na terra, entu ku nha minha filha, nu kria, nu kume katxupa na txon, nu kume katxupa na txon, fla manera di fla. Nu xinta na txon, nu kume, nu kuza. Mi kela ya txiga, mi kes otus fla, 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 mi melhor di meu. Sima obi, Mas eli, ora ki abo bu ta baba, si abo bu ta baba Kabu Verdi, bu tinha un restauranti la, bu ta podia ba, tinha mas kontatu ku Kabu Verdi, ma ten un eransa la. Ora ki otu algen, Nelu, pur izenplu, ki sta na Alemanha, e tinha un enpreza grandi di di venda di karu i vendas di mutor, venda di koizas, pamodi ta vende karu na Fransa i na Alemanha, el dja se fidju dja tinha un eransa, dja ta toma frenti di nugósiu la. Ora ki un fidju di un agrikultor, dja se, se pai ten agrikultor, el ta poi trator, tudu kondisons, água di stri, furu, paga tudu. Abo dje, é se pamodi produtu ta sai di la, se fidju ten un eransa la. Abo ki ta liga un kabuverdianu ku ka, ku Kabu Verdi, é nos eransa. Eransa ki ta, abo si bu pai, abo, no imajina bo, abo si bu pai trau eransa, mo ku ta fika? Como assim? N ka ntende. Si é pa Si bu tra pai, eransa, ken ta fika? si bu pai, não, bom, ka na Fran, ka na Fransa, si bu sa Não, eu entendo. Onde que Ma, está? Lá ok. na terra, né? Si bu pai ten, ten un monti txon. Ora ki ke sabeju, e trau bu nomi di se rejistu. E pa bo ka ta resebe nada di sel. Bo ke bo bu ta fika? Mo ki N ta fika? É kuza ki N ta fala. Pai é luta pa ten di se. Ami N ta luta pa ten di meu. Dipôs, será? Se kre dexa-m, el ka dexa-m. Se ka kre dexa-m, é otu kuza. Mas, nha téra, pur izénplu, kel eransa ka ta, ka ta pô-m kaba nha téra. Se ka dexa-m ku el, N ta bai go. Obi, bu ka ntende. É ka di Bon, nton, nton ta fla-m, bu ka ntende dretu. Abo bu pode, bu pode ba Xina. Pamodi, bu sta fla, bu sta fla ma, ma, ma se dexa-m ku eransa, N ta É ba un faxi, né? direitu, el é un direitu. Poxa, ya, É un exatamente. direitu konstitusional na É un undi ki direitu. un pai ta pô desdi pikinoti na mundu, un pai el ta faze bu nomi, se nomi, el ta da-u tudu kondisons, bu ta ba skola, ta ba skola i kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. Kuzê ki ta kontise? Abo, au mesmu tenpu, Ora ki bu kria, abo i abo i abo i renta di bu pai. Po kontuina ku kil ki bus pais dau. Pamodi? Abo bu ka ta sai pa abo bu ta ba Kabu Verdi pamodi bu tia, bu tiu, bu mai, bus kuzas, abo i kila ki bu esensia di ba Kabu Verdi. Bu ta tradu tudu bu familia. Bu ta tradu tudu bu familia pa ba Kabu Verdi ta fikau difisil. Pamodi kuzê? Pamodi imajina si tudu bu familia sai di Kabu Verdi, moku Abo, tudu bus amigus é di Kabu Verdi. Abo é kel esensia ki bu, na undi bu nase, Ki N ta é la ki é xatia. bu bersu, é la ki é pa bu resebeda. Bu si bu tradu bu bersu, Exatamente. imigranti sa ta tradu se bersu, ka? Imigranti sa tradu se bersu. Txeu ka ta pensa ma bo. Txeu ta Exato. fla si, mi N ka sai Kabu Verdi nunka mas. Ten un ki bai ki gasta un milhon di, un milhon di dóla, el ta da-u 100 mil kontu. Kantu e, e, e ben mo dianti mo tras, bu atxa pamodi e ta ben kontenti? Não, é te te gostação. Pamodi N ta fla, mi mi N ta mi forti pa isso go. A mi mi por exemplo, N ta fla, a mi ta tra tudo a família que ta sta lá. Se não consta algumas pessoas, por exemplo, é que tem, es que tem ninguém lá, mas também eu tenho só só amor de terra. Está vai está vai só terra, está diverte na terra, na ilhas para ilha, para essa, né? Percebe? Sim, mas vou querer E que você vai China. hora que se, hora que se, que Nós também nós próprio, que até abandona nossa terra, olha, meio que assim, da luta, da luta, da mostra, meio crioulo, meio cabo-verdiano, mantém, mantém direito lá, gata lá, gata abandona assim não. Que Agora é não, boa olha, opção, que é boa opção. sim, Sim, é boa exatamente, não, opção. sim, pois, Tem yeah. alguém, tem alguém que faz se vida na estrangeiro, vai Cabo Verde, se vida destruir na Cabo Verde, aquele dinheiro que vai que ele tomado tudo, bate como te fica contente. É fazer Não. casa e tomar se casa. É comprar se chão e tomar se chão. É pôr dinheiro na banca e dinheiro desviado. É, é, a, hoje é um coisa ali. A nós, nunca contra Cabo Verde. Olha, Não, graças a Cabo Verdeano, tá papi de mágoa de Cabo Verde, é mágoa de quem é que está fazendo aquilo lá. Não, tudo não tem que mágoa lá. Eu onde que Então, se entende também, tudo não tem. Pois. Agora, não, não fica na cultura. Como, olha, um menino que nasce na França, um menino que nasce na Portugal ou na América, aquele menino é que corre alto, é que joga carambola, é que pantea cabra, é que mama leite cabra na mama, é que come cachupa, é que come xerém, é que cozinha à volta de casa, é que mobília, é que assajado nele, tudo que ele cozinha. Agora ele nasce na França. Hoje é um cozinho, digo, pai, Taba Cabo Verde, às vezes, 3 vezes ano, ou 5 anos, vezes pa ano, 10 anos pa ano, ou até tem mais de 20 anos que também. Não hoje, a bom menino que tem não ligação com Cabo Verde, Cabo Verde sem extinção. A boa de nosso filho, a boa de minha filho, que tem nada que a feira Cabo Verde, tem que chorar É que ela Cabo Verde, própria que foi que ela ia pergunta própria. Você entende? A bom problema se ele ensina, bom em ver, Cabo Verde, o executivo sistema, a bom sistema que essa pensa futuro de Cabo Verde, como a bom minha filho, a bom filho tem que cursa, a minha filho também é desejo, é se encaminhar, pois, bom, é grande aluno, é, tem que ser um alguém grande. Você a mim trabalha, não, não faz trabalho, não call de comida, não dá pagar, por exemplo, 20 dólares por hora. A bom minha filha, não manda minha gente dinheiro na Cabo Verde, a bom manda, no sul tá manda, mas no sul não trabalha. Mas bom dia, bom filho, eu também ganho, por exemplo, dobro ou triplo de bom para modo informado superior. Ele disse, sabe, ele até pensa como francês, mas sabe nele. Mas bom, fica naquela parte de Cabo Verdeano, vira para Cabo Verde e fala assim, a mim quem é que manda dinheiro na Cabo Verde? Que tem ninguém que manda dinheiro. Agora você foi em miséria que o povo você estava vindo. Vira 30 anos, 40 anos, hora que não sabia, que você está morto. Agora, imagina, agora nós é 1,2 milhão de alguém aproximadamente. Abo, la dja ta triplika, pamodi abo dja fidju bu ten na Fransa. Ami 3. Bu ten 3 fidju. Abo, normalmenti, númeru di un kabuverdianu, númeru mínimu, ki é médiu na kel é 3. 3 fidju. Ami N ten un fidju li, ma N ten un fidju na Kabu Verdi. I N sa traze di N ten un fidju tanbe futuramenti ja li. Kuzê ki ta kontise li? Na, na, na 1.2 e ta ba pasa pa 3.6. Bu ta multiplika-l pa 3. Ah? Se sta 1, para, se sta 1.2 na kada un ta, ta pô-l 3, e ta da-u 3.6. Sin, 3.6 milhon di algen. I tudu formadu, kursadu, ku kondisons más di ki nos ki ben Kabu, ki nen fransês nu ka ta papia klaru. Bu fidju ta papia fransês? Absoluta. Bom fransês. Nha fidju ta papia inglês. Exatamente. Kel na Inglaterra ta papia inglês Inglaterra, mora na Inglaterra. Kel, kel na Suíça ta fala na Luxemburgo tem 5 ou 6 línguas ta papia mo ka sta estudando. Es tudo ta forma. Agora, eu não hoje digo, a nós no bem de Cabo Verde, sem prende língua, no bem grande, outro com filho na pé, no bem com, com problema. Pa nu konsigi ti adapta, nu sa ta djuda nos Cabo Verde. Agora imagina agora nos fidju ki nasi, kuzê ki es pode daba pa Cabo Verde? Agora, kuzê ki sa ta ben kontise? Kel mininu ki nasi na diáspora ka ten nada di ba Cabo Verde. El ta ba Cabo Verde sima el sa ba un Porto Rico, sima el sa ta ba un féria la na, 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 la na Jamaica. El sa ta ba un féria pamodi nen língua el ka ta papia. Ah, se sa bai nen pa kaza di família ka ta bai más pamodi ka ten relason ku família txeu. El ta ba pa hotel sima un branku ki sta ba Kabu Verdi i se dinheru ka ta fika na mon di kabuverdianu. Exato. Kel-li é na bu fidju. Agora nu bai na bu netu, na bu bisnetu. Kabu Verdi, língua ta perde pamodi na kel 3, kel, kel 1.2 milhon ki multiplika pa 3.6 milhon di algen, kes 3.6 milhon di algen ka ta fala kriolu ben. Bu sa ta odja un dimenson, abo ka txupa dja es, nen es ka ta preokupa. Não. Abo sa abo gosi li, bu faze un pergunta di prezenti, ma pô-l pa futuru. Sim, não, poxa, e antes de presente, sim, isso é verdade. E gente, são muito comentário da passa, que assim não pode. Sim, ta no hotel 4 semanas, 5 dias, se bu bai, talvez 2 semana, a não ser se bu agaça. Yeah, aquele é um custo. Ah, yeah, exatamente. Aquele, yeah. E cabo-verdiano, Kabuverdianu sa ta ben torna na un povu internasional, kel ki nase na diáspora. E ta dexa di ser kabuverdianu. Nen vota e ka ta vota. Si nen ken, eli, imajina, eli, xa-m splika un kuza li. Na Mérka nos é aprosimadu a 600 mil algen. 600 mil algen. Kel-li sta dentu di kultura, pamodi é tudu juntadu ku nos. Kultura é ka múzika. Pa gente entende, você ta fala na nos identidade. Tem, sei, tem 600 mil alguém ali na América aproximada. Deixa eu comentar, por favor. 600 mil alguém. Agora imagina, que vota, você sabe quanto alguém que vota? Você sabe quanto alguém que vota na América? Sim, que ela é nem que só que não se li, que ela é tudo que está na governo mas. Não, ouve, oh, sim, mas você tá falando, você tá falando. A nós é 600 alguém que está ali na América. Você sabe quanto alguém que vota? Ti flau pa faze un flan por altu pa pa bu fika spantadu. Uns 200? Não, 200 não. Kel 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 é morte. 4.926. Não, você brinca, claro Sim, que é. digo, 4.926 na 600 mil algen. Agora, não é, não é na coisa de cultura, não é na coisa para para gente responder, para não ser fala. Aham. Olha, espera, vou querer responder. Ele é um artista que está ali. Pedro é, é Buduca Tavares, é um artista também, que entrou nova música dele, e eu visita essa página, é coisa que fala. Língua nunca que te perde, se nós que tem filho fora, na hora que ele, acho que ele não olhava, no China lá, fora na transmissão da cultura. Acho que eu olhava muito comentário que não foi, mas já não se lembra mais. Sim, não, sim, língua, língua nunca que te perde, se nós que tem filho fora no ensinar, tá fala e tá fala transmitir aquela cultura. Ele chama para Pedro um coisa, ele que e Pedro um coisa muito importante. Pedro, você tá fazer casa só com pedra. Tem que ter areia, tem que ter cimento, tem que ter verguinha, tem que ter telha, tem que ter tudo que usa para fazer um casa. Madeira, tem que ter tudo. Língua. Ensina um menino língua, é que a cultura. Língua é komunikason. Língua é el é moda un sangi, ma ka sta veia pa sangi kore. Língua ta sirkula tudu kau. Abo un fransês pode prende língua inglês, é papia kriolu, é sabe kultura. Un japunês pode prende língua. Abo, ten txeu merkanus ki ba trabadja na Korpu da Paz, na Kabu Verdi, kes grupu ki es bai, di asosiason, di organizasons ONG, non guvernamental, es prende kriolu, ma es ka ten nada, ku ki kultura ki es ten? Es prende so kriolu. Es prende kriolu. Abo prende kriolu é so lingua ki bu ta papia. Ami N prende ingles, ma ami N ka ten nada di kultura merkanu. É so lingua ki N ta papia, nen N ka ta papia-l klaru. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise é ki idukason di kultura kabuverdiana nunka foi inplimentadu. Nunka introduzidu livrus skolaris, prugramas televizivus di kriansas ki é na kriolu, nunka fazedu palestras, workshop na tudu komunidadi, na tudu Kabu Verdi. I nunka ki ta papia kriolu, abo algen so ba skola studa ta papia so purtuges. So algen ba forma, algen di Somada ba studa, óra ki kes xinti grandi na Somada, ta ses grupinhus, es ta xinti português, es ta xinti inpurtanti. Nton, nos prizidenti ta papia so purtuges, nos vereadores ta papia so purtuges, na tudu lugar é so purtuges. Nton, abo go na stranjeru, ta luta dentu di txuba ku ventu ku jelu, ku tudu kuza, mininu ta sta mas tenpu na skola ku ses mininu, ku ses amigu, di ki bo dentu di kaza. Pamodi bo ta txiga kaza, bu ta faze-l kumida, bu ta da-l, bu ta pô-l deta, el ta prende kriolu sin, ma el ta prende franses frenti, se lingua materna é franses, se lingua materna é ingles, se lingua materna é kuza. Agora, si es inplimentaba lingua, lingua nau, idukason kultural kabuverdianu desdi infansia di kada un di nos na skola, abo dja nos era pegadu ku Kabu Verdi mas inda. Pamodi dja nu ta kriaba, pur izenplu, asin, asosiasons di kriansas, di pais, ki ta djobe mininu pa ba ten enkontru ku mininus na Kabu Verdi, kes di Kabu Verdi pa binha ten enkontru i bon ta papia lingua, ta ten, ma Pai ten medu leba mininu Kabu Verdi pamodi pa bu brinka ku otus mininu, às vezes pamodi bu ka sabe kuzê ki pode kontise. Pamodi mininu ka ta ntende nada, el ka ta bebe agu di poti pamodi se bebe pode da-l diarreia. El ka ta prende txeu kuza, bu sa ta ntende? El ka ta pode, é, por exemplo, mininu la ta Kabu Verdi ta briga faxi, li mininu nunka ka ta xadu briga. Mininu li na Merka, na Fransa, por exemplo, abos, es, es é tantu, é tantu ignorânsia na nos povu, ku sistema na undi ki abo dje kel mininu di meu si ba Kabu Verdi e odja un pai ta dadji na si fidju é un xoki pa el. Exatamente. E odja tanbe un algen ta mata porku, ta da porku ku faka na meiu di rua, ta mata porku na ta korta piskosu sangi, mininus di Kabu Verdi tudu normal ta spera se ta oiaba kel mininu ki nunka odja sangi ta sai ta kore. Pois. Pamodi, Exatamente. Nton, nos nu ten ki trabadja, nu ten ki fazeba kel ponti di família na diáspora ku famílias na Kabu Verdi. É un kultura, é un kultura ki Kabu Verdi, Kabu Verdi kada bês sa ta perde. Kabu Verdi, un bês, gosi di mininu ta ten, ta ten fidju ku, ku 14 anu, 13 anu. Un bês mininu ta tinha fidju ku 16, 17 anu. I otu ta ba fika titia própi. Gosi titia ka ten. Nton, nos, nos idozu, nos gentis grandi ta xintá ta papiá ku nos, ta da-u benson, ta konta-u stória, ta pô-u xintadu, ta iduka tudu mininu, ta rispeta tudu algen grandi. Gosi mininu ka ta rispeta nen pai. Pamodi prugrama ki el ta sta nel é un prugrama ki el ta sai na rua, strela, i noiva, festival, kel-li kel-otu, kotxi pa oji, mininu na mininu madrugada dentu di festa na paródia, e ta sta detadu, múzika bandi rua, bandi algen ta bebe, e ta labanta sedu, e ta atxa tudu algen moku, el na meiu des moku, mininu na meiu di moku, ó na géra ta da tiru, kel otu sa ta da tiru, pulísia ku kel otu, mininu la ta kóre, ta speta, ta odja, abo kuzê ku kre pa, bu kre pa nha fidju ba fika na kel meiu la? Pa bu fidju ba fika la? Você ta odja coisas é grave. É grave, Cecília. Agora, você ta fla ki nos imigrante, nos imigrante nu ta djobe só kuza negativo. Djobe kuza positivo, bu ka meste djobe. Abo kuzas positivo nunka ka ta djobedu. Kuzas positivo ka ta djobedu. E ta. kontinua ta aumentadu. Abo kuzas negativu ta djobedu pa ka spludi. Pamodi si bu ka djobe-l, ta fladu si, si bu ka djobe kel kuza li, el ta krese, ta krese, ta krese, ta krese, ta krese, ta krese. Óra ki sta na pontu di spludi, bu ta ba djobe-l, el ka ten kura, el ka ten salvason. Nton, é si ki sta ta kontise. Agora, go, sobri batuku i artista, kel-li ki N krê falaba del, é inpurtanti. Artistas di Kabu Verdi, artista é kel ki ta kria. Abo é un batukadera, N ta faze un pergunta diretamenti bo. Ami é un artista, kaba N ta bai bo. N ta bai bo, bu pode da diskulpa ki bu sta da diskulpa. Kuzê ki bu krê bu pode justifika. Ami é un artizon, N ta bende, dja N ba bende na Nova York, dja N ba bende na New Bedford, dja N ba bende na Europa, dja N ba bende na tudu, tudu kau ki ka ten, ka ten kriolu, ka ten branku. N ta bende nhas pesas artizanal. I la N ta bende Kabu Verdi, N ta bai ku bandera, N ta mostra, N ta splika, N ta bende, ka N ta ganha dinheru. N ta faze un pergunta, Abo é un batukadera, bu ten grupu di batukadera, algun dia nhos sai fora di kumunidadi di Kabu Verdi pa nhos bai na un rua, na un rua, pur izenplu, sentru di Paris ô un kuza ki se ki é livri, lugar ki é livri, pa nhos faze un show, pa nhos bende kel stória di Kabu Verdi? Ah, yeah, o Sluida não. Aquela coisa que tudo nos sonha. Ainda penso, mas nós, qualquer pessoa, tudo nós que está fora de Cabo Verde, qualquer de nós nunca sonhava mesmo, nunca sonhava fazer isso. Mas é verdade que não é verdade que ele nunca não faz para um lado, né? E esse E live, talvez não tá assim, tem alguém, tem lugares que o Toyama, uma hora que não está aqui branco está conosco, está de mira. O Toyama é capaz de uma coisa que podia ser mais grande, um patrimônio mesmo. Mas, e, morde. Eli, E a bu boca ta que faze fora, é capaz de txomadu polícia pa bo, né? Eli, pergunta, não, obi, pergunta que fazeu é que nós cabo-verdiano não tem tendência, bu faze bom, bom análise, para nós cabo-verdiano nunca tá ouve. Cabo-verdiano nunca tá ouve, não, cabo-verdiano tá quer por satisfazer. Então, a boca pergunta de quem fazeu é uma maneira de abrir o olho, de abrir o mente. Não entende, não entende direitinho. Não, acabou, acabou. Pa outro Ah, alguém sim. foi lá. Furalhão, pois. Entende? Kuzê ki ta kontise? Abo si abo é un tokador di viola, bu ta toka moda, bu é un bon tokador di viola. Bu ta panha bu viola ku un balei, bu ta ba la na Paris, ô na, ô na Nice, ô na undi ki é sentru, bu ta xinta, bu ta pega bu viola, sima fransês ta faze, sima otus rasa ta faze. Bu toka, si bu é bon tokador, bu da un bon kuza la, akredita pamodi algen, abo pode parse ti un produtor fransês, pode parse ti un artista, pode parse ti konvite, pode parse dinheru, ta parse dinheru, sei kuma ta parse. Abo tilivizon pode sa pasa kel dia odja ta toka, faze un filmajen, bu sai kuza internasional. Por exemplo, artistas kriolu é kobardu. Artista kriolu ka ta sai, ka ta sai fora di kel sirkulu. Fala. Kuzê ki sta fla-m? Não, não, pode falar, não, só tô falando, como artista que eu tô falando, mas mas me passa pela boa. Eu estive num lugar que um francês acompanha num lugar, eu falei, vai comer tanto parte, nega, nega, último, não sei, tô vendo, não sei, tá, não chega lá, não acho um produtor, um canto um tipo morna, mas nem que sei, quer dizer, não dá diverto com música, mas já aquele grande artista que tá falando, que tá falando, mas é impossível. Eu falei, impossível, nada que é impossível, eu tenho que lutar para isso. Então, estava num lugar, um acho um pessoa lá que estava uns brasileiros tá canta, tá, tá toca, né, tá fazendo serenata. Então, mulher insiste, mulher insiste, mulher, ele come coxa música, fala, né, ele quer que coxa. Insiste, bancando, mata canta música Cesar que nunca sai canta. Aquela hora, um produtor que dá um CD para ouvir música, para treinar, para pensar uma receita. Gaceta não. Ele, ele, Foi a que eu disse de onde? Ouve, e a boca ele é boca que é artista. Agora, no hoje, um alguém que toca chocalho, um alguém que toca na viola de lata, um alguém que toca viola de 10 milímetros, um alguém que nasce naquele mundo lá, mas que te toca rap, que te toca numa outra música. Ele é que esse mundo. É te de grande tocador de morna, de coladeira, de funané. Como é isso? Para tocar coladeira, tem que ser cabo-verdiano ou música para aprender com cabo-verdiano. Porque te toca se você se você ensinar. Você tem que te, vai tomar aula num cabo-verdiano. Como é música tocada só na Cabo Verde, mano. Funaná é só na Cabo Verde, batuque é só na Cabo Verde. Você tem que ir a Cabo Verde para tomar aula na, na, para, para, para aprender toca. Ou com alguém que seja estrangeiro que te toca batuque. Que é para, para, para aprender. Uma Madonna vai fazer batuque na inglês e que te consegue para modo batuque que também para inglês. Uma batuque que te traduz. Batuque é que racha na nossa língua, nossa coisa materna. Então, você que te Mas acontece. Bu ripara ma, ta responde korta konversa, bu ripara ma kel batuki Madonna faze, por exemplo, bo konsidera algun batukadeira, bu oia alguns partilha igual ku kes ki Madonna ki faze? Bu oja? Não, e pamodi ka ten kultura na nos povu. É kel-li ki N ta fla-u. Pamodi Madonna é un, é un, é, é un, é ten nomi. Madonna uza Kabu Verdi pa el bende Madonna. Kabuverdianu ta odja no, si ti Madonna sa ta kanta pamodi Madonna é spesial, Madonna é kel-li ki abo go, nu ten más di 1000 Madonna dentu di Kabu Verdi. Abo, kuzê ki ta kontise? Pamodi kel-li ki N ta fla-u, kriolu dja perde identidadi. Ka ta faze sentidu Madonna kanta batuku, ka ta faze sentidu si ka te, abo kes batukadeira ka ta papiadu del, ami N ka sabe nomi di ninhun di kes batukadeira. Nem mi, é músicas próprias, mas nunca N sabe quem, nunca sabe Ami, que grupo. ami N ka sa kulpa Madonna. Ó, ki ta papia si gente ta pensa ma mi é Não, kontra claro, não, ninguém Ami ka é tem fã de culpa ninguém. Madonna. Ele, ami é Não. fã de Madonna. Ami é fã de Madonna desde menino. Madonna, acho que todo mundo, né? Sim. Então, Foi, tem o que que alguns que acontece? A mim, o que questiona é ministro de Cultura, instituições, que é alguém público, tudo hoje, que ele é tudo advogado, que usa hoje é batuque. Ah, bom, como nós batuque que foi introduzido na escola, como nós funaná que foi introduzido na escola, como nós morna que foi introduzido na escola, como nós cestaria, que é caso de fazer de balé, de fazer cesto, de fazer chapéu, de fazer e, e como que se faz esteira, e também tecelagem, que as coisas que se faz de olheria, tudo que é coisa de barros, tudo, que foi metido dentro de escola, que é uma coisa que é tradicional, então é que tem um valor. Então, como, queria um comentário que está mexendo tem tempo, não tem assim. Um bom cidadão cabo-verdiano que está denigra a imagem de pátria, que está xinte Cabo Verde para que fala mal. Posso estar ali. Você não tem direito a uma quente, uma casa. E nós é Cabo Verde, senhor. Mas é que bom ter de quem é que, por exemplo, que a tua coisa amargado, porque eu falo, tem que falar coisa assim, tem que vai como justamente através desse segundo coisa que está bom, que a vez você está ligado a teoria, que ela nem é ponto de vista, que ela que me acha, uma coisa que está direito, poema que está bom, sabendo que gosta, assim que você está aí, tanto tudo lá, que se Cabo Verde, que se tudo lá, nesse que está bem. Mas tudo que está direito, se Alexandre, que bom de fanga, eu tenho que fazer coisa, tá falando coisa positiva. Mas também tem que ser uma coisa negativa, tem que falar, uma coisa tem que melhorar. Porque se tudo que você fica lá, nem que segundo, como é Cabo Verde, não pode falar, mas tem que ter imagem, justamente tem que ter imagem para compreender, mas não é como. Ele, Será que assim, dá? divide imagem é quando te esconde atrás de mentira e traz de o que está mal, ou mostra dele. Que ali que divide imagem porque também dá fruto futuramente. A não nos está ali com análise de pôr luz no escuro. A bom Deus, se alguém está vive sempre está dentro de casa que tem luz. O vou pôr luz no centro de casa, então está falando, vou contra ele, você põe luz para o já. Ah? Quero um exemplo simples. O que é que acontece? Aquele que é para não entende. Quando, então, agora você vem cá que duro, bom. Quando que governante de Espanha tudo que usa, políticos torna tudo que usa na política, Cabo Verde da fundo. A boa cultura que poderia ser misturada com política. Cultura é povo. A boa que te decide para convida um artista para um festival é político que te decide. A boa para decide para um artista para um curso internacional é Ministério de Cultura. É esse que te escolhe se alguém que é pasmando. Cultura deve ser liberal. É uma cultura que pode envolver com política. Política deve estar atrás de cultura para empoderar a cultura, porque a cultura existe antes de política. A boa, Código de Dona, aquele vez que Código de Dona, sabe, tem português, Código de Dona toca tudo Ribeira. Exato. Gosto de saber próprio. Sim, a boa gosta ali, a boa, não, a boa gosta ali, um artista que cata define ser povo. Um artista que está só atrás de campanha de um partido. Um artista que está só te defende interesse de um grupo ou de seu interesse. A boa, automaticamente, essa mata a cultura. Para a boa artista é luz, é um dom que Deus dá. Político é cada um. Ser un pulítiku, ami N ta entra na un partidu, é só pa-m na un kuza. Algen ki entra na pulítika, koruptu, ladron, bandidu, u ki for, bu ta konsigi bai lonji si abo, si abo é sériu, é difísil, pamodi bu ten ki sta na sistéma. Nton, ma artista nau, artista é un don individual. Yeah, privadu, sim, tem que Abo, ser. abo, si abo bu ta da ku tornu ben, ka ten ningen ki, é un kuza ki é bo. Si abo bu ta kore, si abo bu ta kore 100 metru na 8 kiló, na 8 minutu, é bo, ka ten ningen, ka meste prizidenti, ka meste. Nton, kuzê ki ta kontise? Bo ta toka viola, si bo é grandi tokador di viola, bo ka meste pulítiku. Pamodi bu Deus da un manera di bu ganha un dinheru. Mas só ki artistas kabuverdianu, kazu di ke batukadeira, ki ten grupu di batukadeira, kuza, kantu grupu batukadeira ki ten na Fransa? Ka ta pasa si? Ta pasa Não, si? ten mas. Ten mas? Bom, ki N ta fla vraiment ativu, N ta fla ma N ta oia uns, ten un monti mas, prontu, dja N ka ta, N ka sabe nen Sim, si ok, ten prontu, otus, kabela, ten prontu, kes, ali no kes no ativu, ne? no Ki N ta fla sim. ativu, aha. Kantu populason ki Fransa ten? Uau! Ok, não, para, chama só, chama só um ponto para bola. Kantu populason ki Fransa ten? Milhões. Milhões. Então, kuzê ki ta kontise? Na, dentro di Paris, abo ta mora na Paris, ka? Ou na Nice? Yeah, na Paris, Ta Paris. mora na Paris. Kantu grupu batukadeira ki ten dentro di Paris? Justamente, justamente, nkoxe, nem ka pensaba na, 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 na Nice, N pensa na, na Paris próprio, N sta oia uns 5, né? Sim. Ou Es ten mais. 5 grupu di Ou batuku. mais, Ou mais. mas, pronto. Sim. E, Kel 5 grupu na undi ta toka batuku? Assim na comunidade cabo-verdiana. Comunidade aqui, na bar, na, na festa? Não, na festa, na sala também. Bom, você na sala Sim, isso era sim. um pouco, né? Ele, Mas, mas também batuco, por exemplo, a mim é favorável batuco em todo momento, mas aquele tempo foi de na escultura batuco quase todo dia também, mas na casamento, na, Sim, na, na, óbvio. na, na batizar. Mentalidade, ó. Abo, quando que aprendi da batuco? Desde criança, desde... Desde menino, ok. Sim, mas Acabou, não? nunca nasce, não, cria Calma, dentro de... acabou. Tudo é. Tudo é, Desde todo mundo, desde claro. menino. Agora, eu nunca aprendi breakdance, tá? Eu aprendi batuco desde menino. Eu dia a dia. Não, tudo que era. por isso que meu, tinha alguém tá, manga, manga tem aquele, que o estilo de batuco, mas tanto um cria dentro dele, que me gosta de tudo música, mas batuco com, batuco com, com, o que tá falando, com tabanca, é principalmente diante de tudo. Mesmo que missão que tá fazendo batuco, missão que tá fazendo tabanca, tá fazendo outro estilo de coisa, mas batuco tabanca que é principal, sem fala de, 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 por exemplo, de, de que eu sou também, de, de, Sim, mas, morna, coladeira, que coisas. Sim, mas olha que você fala. Agora, o modo que nós é um grupo de artistas, um monte, que toca só na casamento de crioulo, só na fundraiser, festa de crioulo, e te toca só na, só na, cau, cau de um grupinho de alguém. Não união está bem. Como é que esse que, quer dizer, é que esse que comunidade que gosta, né? Não, É é que que gosta de aquele que Portugal. convidar, não, para. Não tem Quer dizer, não, se falando, se falando, é, é Não, comunidade que não. gosta, mas tu, que gosta, que gosta, Não, ninguém que óbvio, gosta. óbvio. Para concheio de nós que tem que levar. Sim. Sim. A você, a bobo, você tá corre. Só para Lagoa. Mar, será que é outro lado? Boate para uma buta prende murguja na poa pega Lagoa? Na Lagoa. Lagoa, água, terá tem canela. A Sim. boca que ela prende. O que está mostrando? O que você tá falando é que esse grupo é um grupo surdo, mudo e cego. Porque nós, aquele francês que está naquele outro lado, que nós que se sai de dentro do curral, que é lá que te admira nós para morrer todo, nós corpo morre, que nós, nós cor, nós vestimenta, que ele bate sem instrumento, que se usa, e depois nós quer cantar, e nós tem um alguém que traduz francês, cada música tenta fazer introdução antes, acaba de tocar. Então não faz introdução antes. Agora, é cinco em cultura, mas o que vender fisicamente, o vender mentalmente. Mental, pois. Agora que o grupo vai, por exemplo, que tem nome, que é, por exemplo, Cesária, Cesária, sai de Cabo Verde. É que sai de Cabo Verde para ficar na França dentro de Cabo Verde. Eu sei dentro de Cabo Verde na França. Aquele outro sai dentro de Cabo Verde. Aí eu esqueci de Cabo Verde. Aí eu de nenhuma maneira Cabo Verde. Assim, Quer dizer, no, com cultura talvez não, mas agora a solução. Sim, ouve, ouve, Maria. Não, do resto não. Vou ter que trabalhar, vou ter que querer, querer de lei. Querer de lei. Mas, você falou em termos de cultura. Não se te culpou, nem que Não, se não, te eu culpou. Você está mostrando Claro, uma eu A sim, você tem que Cesária, observar. Cesária que vem imigração. Ago bu bai imigrason, anos nu ben di imigrason. Cesária ka ben di imigrason, Cesária panhadu na porta di bar. Ta keli, Cesária pé na txon, ta kanta, ta bebi grogu na un bar, un fransês, kel é stória ki es konta. Staba la, staba la, fika ta odja Cesária ta kanta, Cesária ta kanta, e fika ti fin ka ba papia ku Cesária. A partir di kel momentu, Cesária se vida kumesa Obrigada, Leno. El é na Cabo Verde. Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Abo, kel, kel kabuvernidádi, abo bu ka ta ben di Cabo Verde pa kabuverdianu. É kel-li ki kabuverdianu sta kabésa kansadu. Abo bu ta ben di Cabo Verde pa stranjeru. Bu ka ta ben di Cabo Verde. Abo, olha, abo txon bendedu pa stranjeru, turismu bendedu pa stranjeru, mar bendedu pa stranjeru, empresas bendedu pa stranjeru. Agora, nos kultura, nos kultura, nos ki artista, agora nu ka pode bende kel ki é di nos, nos kultura. Ki, ki inda ku bu ta fika kel, bu ta bende ma bu ta fika kel, bu ta bende bu marketing. Nton, kuzê ki N ta fla-u é ki artistas di Cabo Verde ten grandis fadja na tudu ária, tudu vertenti di arti di Cabo Verde. Pamodi es ta pensa pikinoti. 1, es ka ta sunha, es ten medu. Não. Dá te contrário. Ta pensa, ta pensa grande. Se manda alguém, tudo alguém ta pensa que a vida pensa mais grande que bom. Mas então bu ta vai falar, mas tá ta manera di aji, né? Manera di di buska sai, então ku pode foi pikinoti, mas pensamentu o sonho grandi. Não, ele dja N intendi di manera ki sa ta fla. Abo, si bu ta sunha ki bu ka ta kori tras di bu sonhu, bu ka ta konsigi alkansa bu sonhu, bu ta kai na diziluzon. Ta fala illusion e Exatamente. Nton, e ta saiu na un frustrason. Bu ta beja Tabi, abo dja ora ke bo bu ben mori, ku sabi, batuku dja kaba na Fransa kuazi. Pamodi kel Bom. ka ten. Kel sta klaru, ka ten skola di batuku na Fransa, ka ten skola di batuku na Merka, ka ten skola di batuku na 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 Portugal, ka ten skola di batuku na Cabo Verde, ka ten skola. Abo dja nu ta mori, nu ta mori tudu kel ki kel kokrolista ta desaparece. Kuzê ki você ta deixa, yeah, queria, não, queria responder um pessoa assim, desculpa que se cortava, assim, afinal, Alex, não, é difícil o... fazer lá, assim, tem que ter um alguém na backup para fazer que ele tá, tá. ele tá desfocado. Então, kuzê ki ta kontise? Kabuverdianu gosta di txapa. Kabuverdianu ka gosta, não, não tem que ta fazer um estratégia, um plano. Cara, não responder de Não tem que fazer uma estratégia, um projeto, um plano pa nos trabadju. Ami gosi li, N sa ta trasa un planu, N ta poi di papel li si li, ki N ta kridita ki nos, ki, ki algu grandi ta kontise. N ka kre ben papia. Ma kuzê ki ta kontise? Nos artista antis El é ka ten palku di sul. Ah, Uau! Não, não, tá mexe. É que isso que tem na orelha. Que... Ele, ele, ah. é que é que tá acontece. A bom nós artista, nós artista quer espaço. É que tem nós artista de batuque, não onde tá toca. Não onde que um batucadeira tá toca. Na Cabo Verde. É un ô dôs bês di seis en seis mês pa el da un show na un lugar. Abo, anos nu tene un turismu na Sal i Boa Vista. Alén ki turismu na Kabu Verdi, si kel ária li, N ka ta konsidera un bon turismu. Nu tene turismu ki entra 800 mil algen na 2019. Abo, kes batukadera di praia tinha ki sta tudu dentu di Sal i Boa Vista. Ta fazeba dinheru. Ta bendeba kultura. Mas, nos batukaderas, nos batukaderas sta tudu skondidu. É ora ki kambra das un zimola ki es ta subi un palku pa es kanta. É ora ki e kambra faze un inventu ki ta konvida. Exatamente. Ma e ta konvida un ô dos. Abo pulítika pode sta frenti di kultura, ki debe sta frenti di kultura é artista. Abo, odja mas un kuza, gentis, nhos intende kel kuza li muitu ben. E é bunitu kel kuza li. Abo, kenha ki ta na avion ta konduzi avion? Ah, ah, si, si. É pilotu, né? É pilotu, ok. Ta sta na, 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 kenha ki ta sta na hospital ta faze operason? Ah, é médiku? Kenha ki ta sta no chão di kaza ta faze presa e kuza? Pedreru, Agora, kenha ki sta frenti di kultura di Cabo Verde? É, cara, quem é que está, a minha história de, quer dizer, não, grupo está vendo no grupo, que eu Não, é que grupo, ouve frente de cultura de Cabo Verde, que tem, tudo é politizado. Na Cabo Verde, já? Na Cabo Verde, tudo é politizado. Para ter, se é bom um bom pintor, para fazer boa arte, se é bom botar papel verdade, povo, ou câmara que essa trabalho, nunca mais é que um espaço de fazer. Ah, que ele é certo. Que ele é certo. Na verdade, só espero para, por exemplo, eu que estava ali, um comentário para aquela hora que flamava tu querias de França que tem tempo de desculpa de conversa, que tem tempo de divulgar que se para gosto ali. Mas que tem tempo de divulgar, assim, olha, assim, olha que batucaria de França que tem tempo de divulgar dos batucos. Se o governo tá juntava, era era diferente, certo, né? Sim. Mas a boa tem um assim, né? A mim que quem quer Pamoli Mosley que escreve Orlando, Orlando Costa. Orizanda Costa. Orizanda Costa está colonizado com aquele sistema de Cabo Verde. Se governante ajudar. Como governante, quando a montanha não vai ao momento, vai à montanha. Então, se nós governantes que se fazem nada para fazer para empoderar nos grupos de batucadeira na França, na Holanda, na Rússia, em todo lugar, em todo lugar, então nós que tem que levar aqui um dia está. Que é que Você tá entende? Mas, mas já que governo que nem que mas assim, e já que é, se acaba tua iniciativa, é nós que tem que fazer, a nós não cria nosso grupo, capaz de ninguém, é nós que decide, que tem na próxima, que tem na nossa cultura na sangue, que decide fazer coisa, né? Mas cada um mesmo, porque os grupos estão na França, o governo se apresenta Cabo Verde, mas não representa a França, não. Não nunca representa a França, não devia ser, isso é, nós, que não representa Cabo Verde. Você né? representa Cabo Verde sem presença de governantes. Exatamente, pô. Nós, nós, então na casa, se não espera para esse, né? Já que não é uma, uma, é possível, não se criou uma cidade nunca cabeça um com os outros. Nós que tem que juntar para não divulgar. Sim, mas, mas verdade, se a Orizanda falei, a nós ali, é nós que é tu, né? Às vezes nem se não crê, mas não precisa de vir, não tem família familiar, não tem um monte de coisas que está pedindo. Aquele é que é flow, aquele é que é está flow. Mas o sonho que tem que nós nunca está, está ficando difícil. Ok, cozer que embaixada você está fazendo na França? Cozer que consulado você está fazendo na França? Aquilo é uma coisa ponto especial, embaixada, não tem atividade nunca faz. Você manda convite e nunca passa. Enquanto eu fico com você, eu estou ali, mas que fica onde eu falo para morrer. Nunca passa o convite, mas que precisar, não está. Sim, o que que acontece? Na hora de campanha, tudo estava de na porta para voto. Tudo. Por isso que inflou. Governantes de Cabo Verde é assassino de cultura de Cabo Verde, porque eles eram que esse primeiro antes de nós, porque nós, se a ESA representa Cabo Verde no assunto diplomático lá na França, então a nós, que é um grupo de batucadeira, a nós é voz de Cabo Verde. Aí essa podia alcançar ainda mais longe para modo, nós tem de Cabo Verde, mas dizer que na França, tudo, na tudo diáspora. Diáspora, a mim considera que diáspora, diáspora é abandonada e a nós é responsável para nosso filho e nossa casa. Porque se esse podia ter benefício com nós. Então, o que é que acontece? Que aconselha todo artista, se quer políticos, fala o coração de verdade, luta para aquele dom que Deus dá. Sai de mundo fora, como Cesária, é que ele sabe que o governo quer fazer um centavo para Cesária. Que ele é até porque ele trabalha comigo. Você está cheio, botou a coisa que está lá, porque pode falar, vou ter medo. Alors, minta a ver o artista tem coisas que também que a gente mal mal que você fala contra isso. Mas é contra isso. Acho que que é esse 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 acho que tudo esse trabalho ele que está fazendo, né? É isso que achou que está presente. Que está levando mais, depende, ele depende de que lado. É por isso que esse governo faz. Sim, ele, olha, por isso que cultura está desaparece. Sim. Ah, bom. Abo algen ta difende di papia verdadi i kel nos fidju, nos netu, nos bisnetu, pamodi di nos medu, pamodi nu nu ka sa ta trabadja sima nu debe trabadja, nos fidju, nos netu, nos bisnetu dje ka ta ben konxe kel ki anos nu ta fase. Bu sa ta odja prugrama na tilivizon, no é prugrama na tilivizon. Ten ten show di amanhã. Show di amanhã é pa tinha más di 20 show di amanhã na Cabo Verde. Em vez de poi, em vez de ta poi, a mim ka conta show di amanhã. Não. Dja bai ti ki torna. Quem é que faz show di amanhã? Ku mais dois alguém num país de 560 alguém. 60 mil alguém. Cabo Verde tem. Abo, nu ta poi também, aquele show também para estrangeiro, aquele show também para estrangeiro. Agora, eu, eu, eu um show, um show, uma hora de show ou 2 horas de show, que tem outro show. Agora, agora, às vezes tem três novelas, às vezes tem duas novelas, às vezes tem um monte de coisas que tem pé, que tem cabeça. Por isso que não tá. E na jornal, na televisão, na rádio, que tem, não tem que entupir nos comunicação social, identidade, nos origem. Não tem que entupir televisão cheio de alguém que está fazendo teatro, muito puxinho que tinha, que os rapazes que fazem teatro, e alguém que está fazendo esteiras, alguém que está fazendo vendas mesmo no online. Não tem que ter, nós não tem que vir de Cabo Verde. Mas o que que acontece é que tudo fica pequenote. Ó que o crioulo que te sonho. Crioulo que te sonha, sonho é sonho, sonho que tem limite. Boa, exatamente. A sonho que tem limite, mas crioulo que sonho é limitado. Pamodi, a mim você pensa, num dia fazer um show, um filme só com joias de mim. Ó que crioulo que te pensa, é tinha coisa de outro mundo. E aqui, um ator, ou realizador, ou produtor, França, consigo, hoje é trabalho, assim, eu consigo fazer aqueles desenhos que você tinha apresentado, ele está assim, não quer fazer um trabalho. Mas crioulo, tanto de batuque, como de música, como de flanão, como de o que for. O que é que está fazendo? Em vez de no junta para frente, o trabalho levar o projeto, ele se atrás de roubar o projeto, ele se atrás de dona chop, ele se atrás de. Então, a boa, ele é que sonho, a boa o sonho, o sonho tem que fazer. Exatamente. Tem trabalho livre de mesa para terminar, só que termina. Precisamente para a França. Alguém comprou 12 colar na França. Então, se você fala individual de sonho, por exemplo, mas sonho, se fala só de crioulo, se calhar geral, mas sonho individual é muito, mas isso não dá. Se não é um sonho que tem, né? Porque pensa onde eu estou fazendo, mas o problema é caminhar por realiza. Às vezes aquilo que está fazendo também alguém. Eu tenho sonho grande, mas que é caminhar por realiza. Às vezes porque eu estou aí aqui a ver se passa alguém que mostrou. Mas isso não dá um né? É, ou é um coisa como António Tavares, teve um coisa assim, é foi cultura museu. A boa, a no deve vive presente. E presente com o futuro, boa cultura e passado que tem que ver. Cultura nunca é passado. Cultura é espírito e alma de um povo. Um chinês é chinês. Eu sei para que um chinês é chinês. Que ele não é. Ele, não, sim, que ele não entende ele dizer que é que mas se ele estou se para A bom chinês é chinês para é chinês. Se a casa pintado, se os quadros, tudo é chinês. Se as mobília, tudo é chinês. Se as comida, tudo é chinês. Se as roupas que está vestindo, maioria, tudo é chinês. Então, a boa, botou um chinês, botou, botou a casa de um chinês, botou a casa de um chinês com o mercado. Deve assim, né? Dá para assim, dá para duas casas. Tem a casa de um chinês, casa do mercado, mas quem que é dono? Dá trazendo, dá para assim, cadê essa casa chinês? Então, fala chinês, que tipo, vai ngacha quadro, ngacha mesa, de chinês, ngacha e tudo coisa de chinês. Então, cultura de um povo, cultura nunca é passado. Cultura e identidade de um povo. Ah, bom. Cultura também, uta, uta, uta. Se mas, por exemplo, que se de Verde bem com na costa, cultura também com Cuba, a vida. O trabalho da para trás, cultura que por esquece onde era, batuca era onde, era onde. Ele nunca ouve na vida, sabe que eu estou uma Ele, que a minha boca fica contente. Não, não, não francamente. Eli, abo si nu tra nos kultura, é kela gosta acontece, tem razão num ponto. E tem razão num ponto, mas nu inverter não é coisa. Abo tem razão num ponto, pamodi kultura ka sa ta utilizada mas na passado. Ah, Tá? pois. Abo, Uhum. abo Passado. gosta de pô um batuque, alguém tá pensando, aqui batuque, deixa batuque para depois trazer um grupo tipo. Exatamente. Pamodi, povo que aquele produto de cima me aquele que se crê, aquele que tá lá. Nós cabo, mas abo, Não nós, esquecer de nos avós, nos bisavós, nos guintes, mas bref. ele gosta. Parce que eu curto. Abo, Ministério de Cultura. Ministério de Cultura. Câmaras Municipais. Abo, que esses grupos lá, a esse, a esse faz gere. E da fazer cultura é nós que é artista. Você entende? Esse fazer, dizer que é fazer. Se um grupo batucadeira quer dar um show na França, vê? Dizer que está fazendo. É também no Ministério de Cultura, é fazer. Eu não consigo, um, eu não consigo, eu não consigo um espaço na França para dar três shows na França. Para dar três shows na França. Para dar três shows na França e precisa de bilhete de passagem. Aquela hora, eu tinha daquele seis bilhetes de passagem, que tem 10 ou 15 bilhetes de passagem. A bolsa, a bolsa que ela é suficiente. Mas, agora que é bom, a bom é um artista. Porque viaja de um país para aquele outro. Porque vai fazer show. De onde você no Ministério de Cultura, você vai pedir apoio. Que depois ajudar, ele é, é catador num apoio também. Exato. Isso é claro. Nunca vou também. Isso é verdade. Está cheio mesmo. Agora, não hoje, nós vamos ser estrangeiro. Como de artistas de Cabo Verde, é cobarde que só de boca, não. De bolso também. Não vou para batucadeira, meu estudo está trabalho. Meu estudo tem os vencimentos. Ah? Cada um de nós pode travar 1000 euros que nós temos guardado, nós investimos naquele grupo, nós investimos naquele grupo, nós fazemos na França, para nós, de batuque, cá, nós bem com dinheiro, disposto. Bom, tem que sacrificar pouco dinheiro, tem que, tem que investir. Artistas de Cabo Verde que têm 20 centavos. É tudo de graça, é para dar. Artista. A vossa artista, de músico, como de um qualquer área, nós em, é treinado na pedir. Pede favor. Artista que pode pedir favor. Artista para correr atrás dele para bar, participa. É que artista que está corre atrás de alguém que nem que que tem nada de coisa, ou corre atrás de um alguém para poder hoje se te levou a algum lugar ou não. Bah, justamente aquele é o problema que está para a maioria parte dos artistas hoje, então, não muito que entender tudo divulga esse trabalho, né? Mas e, a hora que eu tenho meu trabalho, depois espera para chamar para chamar. Se tudo como você também, que tem um show, você te oferece, bom, de graça, o web também, que importa, de graça. Então entende, tem lugares como, tem lugar, por exemplo, se primeiro está canta, por exemplo. Então eu estava e cantava lá de graça, como olha, como não tem crédito divulga, mas é todo lugar. Que ele é diferente, óbvio, porque entende. Não, que ele está falando, não, eu não entendi, mas está falando, tinha um artista também que está fazendo que lá, que é trabalho no lugar que quer chamar, se mover para É voluntário. Óbvio, já enquadrou agora. Voluntário. Se a mim quer fazer um participação voluntária, é um curso. Mas a hora que mim está a fazer um projeto, quando dou um tour, por exemplo, na França, para vender no lugar, mim que está corre atrás de alguém. Então, manda e-mail, não está fazendo. Eu tenho um evento, tal, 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 então gostaria de participar lá, no mercado. Então, falo assim, sim, mandam tudo, descrição de boi de trabalho e você paga, por exemplo, US$ 100. Você paga aquele US$ 100, fazer tudo e não tem espaço, tudo, com tudo usado. Mas, dizer, paga. Agora, o que é que acontece com nós artistas? Nós artistas, que gasta dinheiro, esse que tem visto. A vida nem viola. Às vezes, eles têm medo de. Quer dizer, a bom artista é um alguém que todo tudo colorido. A mim, vai um código de turismo. Vou fazer um compra, São Paulo, 100 conto só de conchas. Imajina, 100 kontu so di konxa ku strela di mar, un monti kuza. Abo algen ta orienta pa si mon, mon ki é dodu, pa gasta 1000 dólar so na kunpra kes kuzas li. É ki só si un algen dodu. 1000 dólar, el ten loja nton. Abo, ami bon kunpra-l pa ba faze arte. Kuzê ki ta kontise é ki nos artistas kabuverdianu nu ten ki para di dexa di ser pidinti pa nu ser ativu, pa nu invista. Anhos é un grupu batukadera, anhos é 15. Kantu fundu nhos ten? Xa-m faze un pergunta di profundu. Tudu mês, kada un di nhos pode ta traba 20, 30 euro, ô 40, ô 100, ô modi ki nhos kre, pa nhos na fundu pa na 2022 pa nhos fazeba un tour ki nhos ta ben go ku 20 mil dólar, 20 mil euro. Você ta ntende, mãe? Já entendo, sim. É un manera ki nós não tem que abrir nos mente. Nunca pode ficar só ta toca, ta vai, ta do retorno. Não tem que fazer aquele trabalho de casa. Fazer aquele Não trabalho fica de parado no casa. mesmo lugar, né? Ah? Aquele trabalho de casa ali. Tem um grupo, nós é 15 alguém. 15 alguém, ministro, a partir de hoje, minha responsável, tudo nós, tudo mês, nós te põe 30 euros para de li no 2022 para não fazer dentro de Europa, por exemplo, na quatro países, ou na três países. Alex, às vezes não entende o que eu falo. Mas às vezes nem que se me falar aquela hora, às vezes nem, às vezes é que dinheiro que tá fazer aquilo lá. Tem tudo uma organização de para trás, tá entende? Tem que ter com os lugares, tem que ter com as pessoas, tem que ter com os onde que pode fazer, tem que ter, tem tudo aquilo. Aquela organização ali tem que ter pedido tempo, tem que pedir um monte de coisa, exige um monte de coisa. Mas Sim, tá mas, entende? é, Agora, olha, na, mas e, tem que e, fazer. e lá, grupo, naquele grupo, tem que ter um, tem que ter um monte de coisa também para eu chegar lá. Tem que ter, enfim, Olha, entende? coisa. Deixa eu falar uma coisa. Abo, você tem que ter num grupo, tem que ter um alguém que é central no grupo, que é só sobre a atuação. Exatamente. Depois, no grupo, tem que ter alguém que é de gerência de dinheiro. Tudo tem. Diz sim, nós tem. E depois, vou fazer uma pergunta. Depois, nós tem que ter um alguém que é de grupo, que cada toca, que está no computador, que tem acesso, que tem mais conhecimento do que nós, que Tem. vai fazer conexão com aquele projeto, para escrever, para mandar, por exemplo, associação na Luxemburgo, associação naquele outro, ou aquele outro, aquele outro. Não, não tem direito de passagem, não tem, não, sei, não paga, tudo coisa. Não quer bem lá para não dar dois show lá, para não dar aquele outro, dois show no outro país, dois show naquele outro. Ah, bom, ele é tudo dentro de nossa comunidade, é uma coisa fácil. Não, que não. Dispôs que é também para outra área, para outra comunidade. Mas você nem um piolho, porque você pode matar, você também mata um boi. Mas, alô, pelo menos de aquele lado que você está falando, eu não tenho feito, né? Eu não vários lugares, né? Porque lá eu não tenho feito. Agora, Só que se eu o sei, que então, que tenho assim que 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 Santa Flávia nunca faz ainda. É que ele foi tipo de para o francês, que marcano, mas na Guiné Cabo nunca tem essa, pelo menos não mas tem aquele conhecimento, e não vai a vários lugares, fazem bonito também o rolo inteiro, fora também na Europa, no vai. Cabo Verde não vai, mesmo que foi no bolso, mas não vai não receber no Que ele é good. Foi bom. Olha lá. Que ele Foi é bom. Mas o que está falando, o que está falando é que se não fica agora só dentro de aquele de Cabo Verde, você torna bem para o mesmo lama. Que ele não entende igual, que você acaba de falar, tu é, se não tem que a pessoa para tomar encargo, né, de um grupo. Mas lembra agora, cada um de nós não tem uma família, vez que nunca está, que não está tendo charge, que não é obrigado de o que está falando, de, não sei palavras. Nós é obrigado, é nós que cargo, né? Não estou obrigado de assumir que a responsabilidade que às vezes que está chance de porque tem que sonar lá também que Olha, entende? Tudo é programa, tudo é programado. É programa. Em vez de, por exemplo, o cara passa férias na Cabo Verde. Agora, imagina, agora na férias, vou fazer um tour, vou bem com 10 mil dólares para casa. O teu imagina uma passa férias, mas o que está naquela férias, coisa, coisa, coisa que passa naquela férias, vou é momentinho. Mas naquele dia, só dias, mesmo que sei, coisa, coisa, coisa que tinha para entrar, se tinha vida também, de que 2 anos que tinha que estava lá que tinha que resolver. Sabendo que o concha, que Será não um não exemplo, será um exemplo, que você pode pôr troca, não, será um exemplo de programa tempo. Você está Que não pode programa, não faz. Sim. Ah, mas você fala de mim, ok, entendo. Não, a mim que você fala de troca de acabo Ah, não. Porque estava errado, estava quando estava no outro lado. N ta fla-u di di prugrama. Aham. Kuzê ki kontise é ki nos kabuverdianu konvida sima nu sta, nu krê ser artista. Kel-la ki. Ah, sim! Kel-la é un monti, é gravi pa mi. Kel-la propi, acho ki kel-la ki é di, di, Nos prubléma. Kel-la, kel-la ki é blokajen ki N atxa ma sta. Pamodi, sima N fla-u, ma Kabu Verdi N fase txeu kuza ki N tinha ki N ta rezolveba. Ma mesmu tenpu tanbe N kreba tudu tanbe pa lugar N ka ta fase kes kuza ki senpri N ta fase. Sima abo, abo un artista ka ta ba trata asuntu di se kaza ku se família, kaba ao mesmu tenpu pa la trata kuzas di arti ku kuza. Abo, é, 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 abo é keli, é, é un monti di kuzas ki nu meste, ki nu meste abri. Bo bu ka pode ser, bu ka pode faze e monta fla, bo ka pode sta na avion ku barku ao mesmu tenpu. A não ser si avion sta dentru di barku xintadu. Mas, sabendo também, ta ntende ku so kre fla, sabendo também ki si bo fla oji, oji, algen ten medu di invisti na di kes parti la. Pode da, é ka kistão ma ka ta da. Ma manera ku atu ta valorizadu, ou manera ku sa ta kuza oji, alvês kel medu di invisti também, né? Agora, agora xa leba un pontu más lonji. Si nu tinha edukason, bu fidju ta podia tinha ses grupu di mininu, skolas ta apoiá es pa es ten más liberdadi na ses férias ki es ta ten di skola. Es es ka ten ki fika na kaza, es ta es ta iba pa otus lugaris ku mesmu kambras munisipais di lugaris, skolas ta tinha kila, kes mininu ta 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 viajaba, ta lebaba bo kultura ki é di se mai, ki é bo ki ta inxina di kaza, ki es ta konsigi baba lonji. Ma komu nu ka ten idukason kultural, pamodi kultura di Kabu Verdi sta móre, akredita kuzê ki N sta fla-u. Si gósi li, si é 20, 30 anu atrás, tudu algen ta kumeba katxupa, normal, gósi li ka si kumeba katxupa di li más 30 anu é piór. Nton, un bês ki ta kumeba katxupa, éra sô koitadu. Riku ka ta kumeba katxupa. Katxupa é kumida koitadu, kumida di skravu. Gósi gó kumida di katxupa bira kumida di riku. Arroz ki éra di riku bira kumida di koitadu. Sa ta odja tudu ao kontráriu. I tanbê, repara, un bês ki ta moraba na bera di mar éra sô piskador ku koitadu. Gósi ki ta moraba la meiu éra sô algen ki tinha dinheru. Gósi, algen ki ten ka ten dinheru ben ba mora tudu la pa Boronsea, kel ki ben mora tudu na lugar di koitadu. Nu torna odja. Un bês, mininas di fóra ta saíba di fóra ta trabadjaba na kaza di algen inprigadas. Gósi mininas di fóra sa ta sai di, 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 di fóra, inprigada dje es ka ta bai pa el pamodi disprezadu. Es ta, es ta prifiri poi banana na kabésa, kuza di xinês na kabésa, es bira rabidenti. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Nos sosiedadi sa ta sufri un transformason ki di li más 20 anu N ka sai na undi el ta para. Pamodi ami N ka sa ta odja postu di trabadju, ami N ka sa ta odja kultura idukasional, ami N ka sa ta odja nada benéfiku ki povu ta pode pega na mon pa ganha dinheru. Kes algen ki bu dexa, bus kolega ki bu dexa, ki ami N dexa na Kabu Verdi, txeu dja móre, txeu sta na difikuldadi, txeu tene monti fidju ki nen ka sa pode kuida. É un prubléma. Kada bês más sa ta konplika. Eu mostra boi, Alex, vida di artista é konplikadu, ka tudu argen ki é mesmu artista. Pensa kela li, li N ka sa konpara un artista ku kel otu. Exatamente, é isso que está. Li N sa ta pensa na un total, N sa ta papia li abertu, N ka sa ta kulpa. Talvês kel artista ki ten ménus prioridadi é kel ki ten más kualidadi di ki kel ki tene más prioridadi. Exatamente, exatamente. Anos nu sta li pa ben, nu ka sta li pa mal. Pa ningen ka leba live li pa mal. E até ki artista oxi, e pa ser artista bu ten ki ten grandi padrinhu alvês. Ten artistas asin, ó. El nunka pode fla ma nau, ma ka ten. Ten artistas asin, ó. Si nu repara, son montis di pikenu ki sta labanta mi N ta atxa ma es frasi bunitu, ne? Ten antis tanbe ki nhos sabe ma ten, ne? Ma li nu ka ten fla ken ki é grandi ken ki é pikinoti. Nu ta fla, nu ta papia na kultura jeral. Jeral, sa bon ou mau, nu ta fala na kultura. Nu tudu nu sabe ma artista ten bon, ten ma, ten mau, ten otu ki é midjor na kel-li, otu midjor na kel otu, kada un ten si jetu. Mas abo, oi, artista, minha preocupason di kultura é ki nu sa papia del, nu ka sa papia spesifikamenti del. E kultura, bu ta kultura sen dinheru. É kel-li ki gentis ka ta ntende. Abo kultura é koisa ki abo si na tempu antigu, na kantu mi mininu ta fazia atividadi sen dinheru, sen nada, di nada, bo batuku bu ka meste viola, bu ka meste bateria, bu ka meste mikrofoni, bu ka meste kuluna, bu ka meste lus. Dexa eu ver se é rosa. Xa mostrau, xa mostrau un kuza. N ka sei si si eu kustuma faze. Si bu fazel, ku fazel nunka mas. Nunka batukadeira, grupu batukadeira ka pode ba da batuku odju pintadu, bexu pintadu, sapatu finu, unha pintadu, unha kompostu, tudu ke. Un batukadeira, ora ke ta da batuku, e ten ki bai orijinal, pé na txon, pé na txon, sen brinkus, sen sen pintajen, sen nadas di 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 otu Di mundu. otu mundu, E é. ten ki ser orijinal. Ago minina ta da batuku ku sapatu sapatu altu, toki. Sim, é aquilo ali. É. Bom, Ah, pelo menos pinta, pinta a minha, que é a primeira que tá fazendo. não, Mesmo que eu não, fosse porque exagerado, mas. obi, obi, pamodi batuku é ka só Não kanta ku sabe, não badju. sabe, não sei. E Cultura é ten ki ter cultura, pois. tudu, tudu É, mas, ba- se tu repara, a cultura hoje é muda tanto. Por exemplo, mora batuku, ah, Oh, mas o mes, né? esse kel di, kel di, kel ki di, ki Quer di, dizer, ki dja muda. Kel ui, ki dja muda mas. ten, ten ki ta mudadu. E ten ki Uhum. mudadu, pamodi abo bu ka pode batka ku, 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 ku martelu. Bu ta piska ku Uhum. martelu? É Não, ku, é claro que ku, não. bu ta piska ku linha, ku vara, ku kusa. Então, abo Uhum. batuku gonho sa, sa ta uzadu. Mas, E não ta se perde entende, outro, essência. E não ta se perde entende, não se essência. entende. Yeah, Sim. tem a com calça é apertado, outro fica assim, né? Mas, repara, a boa, imagina, nós não grupo, a mim com tradição, se não te crê, a mim gosta de aberta, sem tamborim, sem guitarra, sem que sem que eu. Mas eu tenho outro contrário, que te prefere para estar com aquela, então é que eu não desacordo que fica, porque não tem que acordar com os outros, né? Sim, yeah. E se, e se, se, se depende de mim, não está fazendo cultura exatamente como você está falando. Obi, Era assim mesmo, ele, nossa. obi. E que até significa como que pode levar uma bateria ou ter um encontro com um band ou um coisa. É que aquele Aham. que flow, é que aquele que Não, não flow. sabe que aquela música tá falando, tá falando, por exemplo, mas, mas batuco, que nós que gostamos, batuco, mexe aberto, que tem um tamborinho, que tem um. Que tem... Então isso é uma coisa, né? Pô, esse outro pinta, esse outro pinta, esse também que se lupa tamborinho com, com guitarra, é que mesmo. Já explicou para mim, já explicou para coisa. De tamborinho, que ele quer ver com música, com coisas de música, que ele quer. Mas eu Uhum. estou falando na trás, na trás, naquela essência. Dizer que acontece. Repara que artistas de Cabo Verde, sapateador, artista pobre, se para modo, para modo artista também de ser cabeça antes de ser arte. É arte que vendeu. Bom, credo que Então, sim. hora que eu vou botar hora que eu eu entendo. A bom, Entendo, entendo, entendo. a mim, Exatamente. por exemplo, a mim devem para live, por exemplo, Entendo. devem para live, às vezes camisa furada, depende de cada live. Às vezes tá vestido, às vezes não tá interesse aquele mensagem, que está bem de mim. Exatamente. A minha quem é para mim. Nós artista, nós artista, te preocupa com a aparência. Uhum. É que eu sou artista. Sim, nós somos artista. Não se entende. É. Sim, não. Exato. Você Não, não. Você pode que essa não te preocupa com o outside, com fora. Verdade, verdade. Mais do que aquele dentro. É por isso que é o problema. Isso é verdade. Exatamente. A hora que não vai tocar num palco, é música, ou batuco, naná, ou tabanca, ou um pintor, um escultor, a mim um da fazer joia, da fazer coisa. A minha hora que da fazer joia, nunca tem que vai bem minha cabeça, minha joia que está representando. Agora, cara, batuco, porque tem que ser pinta, beijo, pinta, olho, pinta, mãe, que um modelo, a canta num, num música, num mulher de fora. Não, completamente, é verdade. Mulher de fora, que tá, que tá, canta batuco. Verdade. Traz batuco, lá de onde é sujo, tem solama, te carrega água, tá lachada, você entende, mano? Agora, você vem trazer algo para cabeleireira, para com o cabelo, para poder, vai no batuco. Eu compensaria alcançar a governo vai fazer um justamente da cultura lá na Associação, Associação de Infantil Lima, que tem uma cultura lá, bem, mano, mas sim, vai fazer filmagem. Tem de bar, mas você também uns batucareiros, uns jovens, grupo de jovens, que está fazendo batuco. A minha está fazendo direto, não te explicar o que está passa. Tinha uma pessoa que estava lá, El, el ka foka na kusa ki N ta flaba, nen na batukaera. El ta foka na mi, el fla ma ma N tinha mau, mau alura. Ta ntende? E dja e djobe mi. Mau kuzê? Ma N mau alura. N ka staba penteadu, N ka sta makiadu, N staba si, N bai sin ma fase. Ma enkuantu N ka ta splika, el ka obi kuse N ka ta fla, el ka obi kel batukaera, kes mininu, grupu di joven ki staba la ta apresentaba, e djobe mi, el fla ma N staba ku mau alura, ta pô ma N ka sta makiadu, N tinha kabelu normal, meiu, meiu normal. E atxa ma N ka staba bunita. E ka obi kuse ki N ba fase, ma e obi mi. ki staba la. É por isso que a vida ta xinti kel si bem que um hora se cada um hora um mas você xinti aquele momento de, de apresentação bom, eu sabe uma apresentação da conta. Sim, mas Então ele, gosta de uma ele apresentação sem conhecimento. É, quem é que tem conhecimento? Quem é que tem conhecimento? É que pensa na luz, é que te pensa na roupa, na coisa. Sim, é verdade, Pode né? dizer que tá falando. A mim te aconselha que é para modi que tem educação cultural, que tem nada na escola. Se você tem ensinado batuque na escola, você tem ensinado traje de batuque também. Uhum. A traje de batuque é só uma menina. Também se um fio dentro, também se um apertado. Que cadeira te fica taparse, cá? E te amarra um pano na cintura e te vai iludir homem. Batuque é para iludir homem. Não. Pô, a mim para mim Não, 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 então isso foi está melhor mostrando, isso de mostrou, isso mostrou coisas que estão mal chintadas. está. Você Lá está. entende? Então, que ela é desvirtualização de nossa cultura. É uma boa coisa, um cachupa, um pôr arroz ali. Você entende? Foi. Ué, não se entende. Não queria, não queria só ouvir olha, um comentário de Rosa Afonso, que é um escritor também que faz uns três livros romance, um, Hortência Horta, um, Miguelinho, e o último, Ninai, um, ai, não me ia chamar de aquele outro menina. Ah, se alguém pode mandar licença, esqueci, Ninai, ai, pelo nome, esqueci. Ele Nina, é um, Como que foi na francês? não, não, é Nina, né? Eu falo Nina. Ah, Nina e. Não falei Nina, mas é Nina e. Bom, ok. Essa está falando então. Não, você está falando o seguinte, depois vai visitar, vai visitar essa página, também é esse livro super especial, é a minha única fã incondicional. Cada vez que lendo, ainda tem mais vontade de ler, se puder ajudar a fazer tudo a fazer, mas né, então adora a fazer, então valoriza. E só está pedindo que foi vai olhar, Rosa Afonso, e tem, e tem, e tem espetacular. Agora, essa, essa queria falar, eu queria falar, Tá chamando a cultura cabo-verdiana que merece ser divulgado na diáspora letras, literatura. Não, não ouvi. Não ouvi dizer isso, cara. Nem isso tá para ter que aprender livro diário. Vamos lá, A bopa divulga na cultura cabo-verdiana, bota fazer bolo só com farinha. Bolo só com farinha que tá subi, que tá, que tem lá, tem que ter ovo, tem que ter manteiga, tem que ter beque, tem que ter tudo. Então, o que é que acontece? Meu Exato, Pipa, é esse livro. Pipa, ouve Pipa. Não, Pipa, Pipa é nome desse livro, do último, Ok, último lançamento que eu nome faço. desse livro. Ó, Pipa, Pipa, nome do livro. Mo que chama Não, ele é Rosa Afonso. Rosa Afonso. Rosa Afonso. Se você para o livro ler, mas é que língua não. Exato. E tem que desenvolver na mente de cabo-verdiano o valor de cada um cabo-verdiano e na divulgação de Cabo Verde. É que se o enjobe na língua, ninguém que tem tempo para ler o livro. Não, Uma tem, pior tem a posição. que Lê lê. na Pipa, é. Agora, se você explica alguém, na onde que na o livro, você fala sobre o batuque, você fala sobre gastronomia, você fala sobre artesanato, você fala sobre coisa que você própria na generalidade, que você te mostra alguém para modo, de facto, não deve trazer nossa cultura para frente. Alguém tem interesse na hoje. Agora, para alguém vai aprender para ter crioulo, literatura, Não. escreve crioulo. Não, o que é para ter? O que escreve? Ninguém sou culpado. Você Se tá sente, não explicando. entende, né? Você está explicando que o que escreve é é mó que você faz. Toma pola, toma pola. Sim, Yeah, toma pola. entendo o que você quer. É tipo que até uma batuque furaná, que só uma que uma que tem que ser divulgada na diáspora, né? Toma de, Pessoa que, ele, sim, ele põe assim lá, ela é a língua Não, tipo, e letras. E É, tipo que é. literatura. Não. Literatura e língua que terá comida. Que terá comida. É show, logo também de livro, show. Uhum. Bu ten un show di gastronomia kabuverdiana, bu ta poi livru la di dentu. Bu ten un show di teatru, bu ta bende livru la di dentu. Bu ta ten un show di batuku, bu ta ba bende bu livru la di dentu. Uhum. Na undi ten un atividadi, bu ta leba, bu ta leba pamodi lingua, lingua ka undi nu kre. Lingua ka ten komu. Abo i ka lingua. Bu ta faze, algun dia fazedu festival di gastronomia na Fransa, di Kabu Verdi? Ah? Ah, Não, nunca. responde claro. Sim. Responde. Não, quer dizer, mas Gastronomia cabo-verdiana na França, a mim que ótimo. Nunca morri no Facebook. Não, não, não está falando. Quer dizer, vou, quer dizer, vou de coia e até, até que dura ali, um de nossos membros do Batuco participa na onde quer talvez que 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 aham. Você entende. Cima está fazer festival de música para fazer Não, aquela não. Não, Que ele que está falando. Sim, Ele. sim. Festival de batuque. Ah, ah, é, é, sim, é, foi uma gastronomia de tudo, de tudo, de tudo raça, tudo. Que ela é de tudo cultura. raça do mundo. Que ela Exato, tem nada a ver com, com gastronomia de Cabo Verde. Eu entendo o que você fala. Eu entendo. Aham, eu Você entendo. está falando, na França. Aham. Na França, para nós fazer um festival cabo-verdiano, onde que tem 5, 6 grupos de batuque, onde nós tem 4, 5 ou 6 lugares também de comidas, de todo tipo de Cabo Verde. É possível, tudo possível. Lá, depois, para nós ter tabanca ali dentro, lá para ter esse livro, que é coisas de língua crioula, de parte, de moda, de poesia, de coisa. A boa, se não fica a espera para governantes de Cabo Verde, bem fazer coisa na diáspora para não ser nem na Cabo Verde. Você está fazendo quando mais nós na diáspora. Nós que é bandeira de Cabo Verde, nós que é solução de diáspora. Nenhum partido, nem governante, nem nem câmara que tem nada a ver com nós de diáspora. Para a boca bem o dinheiro, que a família luta aqui pola, a boca algum programa, nada que que trazer o estrangeiro. Sim, mani. Então, se é nós não vem de nós para nós, é nós que tem que levantar a diáspora. Exatamente. Agora, já não tem 2 horas no hoje. Exatamente, e 2 horas que eu estou Só que eu falo de tudo cultura, mas eu falo um pouco de tabanca. Tabanca. Sabe, se o coxo, que sabe, anda gostar de falar um bocadinho de tabanca, muito tá, se está bom, divulgar o mais, mas mais conhecimento. Tabanca. Tabanca está tamor. Uhum. Pamodi, alguém toja tabanca como um tabu, como coisa de coitado. A mim, Fica parece que importante. coisa de na live. Fica importante. E não introduzia nossa cultura na escola. Nunca tinha grupos de advogados, de engenheiros, de professores, de que ele fazia seus grupos de tabanca, de batuque, de coisa, que era muito mais rico em termos de conhecimento, porque existe a própria língua, existe usa computador, existe formada, existe a universidade, existe tem que ir mais esta base, esta coisa, tudo que ele usa que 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 é nossa cultura. E existe tinha também outro esporte, outro horizonte, e também se uma professora tinha na escola. Mas como? Tabanca. Quem é que está na tabanca na Cabo Verde? É coitado. Exato. Quem é que está na tabanca? É alguém que também de grogo. Esta pega garrafa de grogo, riba de cabeça, rapaz, toma esses moncos, aceita, toca tabanca. Não, nega com moco, não, não. Por acaso tem que ser também, que era bastante É bom que ser moco. acima, É é que que assim, é que assim, mas minta flow, de modo que se te torna, tá bom, vim com esta banca de menino, de mãe, que não onde que tinha 2 ou 3 alguém que te bebia, que não tinha ninguém que sabe menino. Gosta da banca, 90% da bebe, na tabanca, Sim, que ela é e assim, depois é. é uma oportunidade de se poder beber free também, para morrer, tá dado de graça, para morrer. Está miséria e povo, sabe? E tá bom, Não, tá bom, assim. é que tu no lugar que tá lá, que tá banca tá na bebida de graça, não. Aliás, que tá da própria. Sim, yeah, não quer sair, mas sempre que eu vou Não, que ela falou. E depois, agora que tem um tabanco, alguém deve pensar, que sou doido, sei lá. Tem pessoa que pensa isso, né? Sim, É. então, mas agora um francês, um italiano, ele está se juntar num lugar, todo lugar, você chega, tá passando um grupo, tabanca, tá passa, aquela hora que tudo, ele diz aquela hora, você foi foto com ele, novidade para ele. Mas cabo-verdiano que sabe valoriza aquele que não tem. Por isso que tabanca se tá morre, para morrer que tem escola de tabanca. Para morrer tabanca, para ter escola de tabanca, você tem que ter aquele morre que dizer aquele tambor, Bu ka pode akumpa tambor. Exatamente. Tem aquele tambor, É, é com pele de limária de lá, e tem que ser exatamente. tudo tradicionalmente. E Me, a, depois, e depois tabanca é uma manifestação contra o colonialismo, contra governantes que tem existido na época. ai, Então, exatamente. então tabanca, se você repara, tabanca tem rei, tem militar, tem tudo aquela Ah, equipa, exatamente. e as É. damas, tudo que usa. A bomba explica, mostra que ele hoje como ele contribui para a independência de independência e manifestação cultural cabo-verdiana. Ah, E cima é, você Morna está falando de chão, de saudade, uhum, de Coladeira está falando de crítica social, Funaná uhum. está tá falando de revolução de campo e coisa, mas Tabanca não, Tabanca é machicado, Tabanca que era proibido tocar Tabanca. Ah, exatamente. E, o tema tabanca, tanto é que é, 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 tipo em Canadá. O, o, sabe o grupo de tabanca que existe mais, porque se o instrumento quebra, que tem e para de que tem tabanca lá na sessão. Sim, a boa propriamente, alguém de Tabanca desvalorizado. Exatamente. Sim, a A boa, parte. a boa tabanca. Tabanca é só alguém que tem aquele espírito de tabanca que te toca tabanca. Alguém que, Uhum, que tem espírito de um tabanqueiro é que te uhum. consegue tocar tabanca para uma está nele. É te pode go ouvir é Uhum. participa para uma é sente aquele vibração. Calhar, exatamente. A, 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 a mim nunca não fazia parte de nenhum grupo de tabanca. Uhum. Nunca. É quem Mas a hora que tocar tabanca, mim tem que estar no meio de tabanca. Também atrás dessa. A mim que isso sei. Uhum. Para montar menino. Gostava, Atrás dessa gostava. coisa que esse baralho, tudo que esse pode, tem um significado muito grande. É tempo. Uhum. Mas, Que ele quer saber, que com cheiro, é. mas o que que acontece? Governantes Cabo Verde, depois de que vem dado aquele ano, de fim de 80 para 90, que dado aquele democracia que entra tudo que ali, Uhum. tudo que as coisas original começa a desaparecer. Absoluta. A mim Exatamente. te lembra nas 70, 81, 82, 83, a mim te lembra a mim menino, a mim menino, não sabia tudo, Uhum. tinha tudo, era da banca constantemente. Exato. A boa gosta de ter menino que tem 11 anos, nunca foi banca nessa vida. E que eu não usei para e a atrás estava só na tabanca, a minha tabanca eu faz quase. Estava 2 anos na tabanca, na tabanca, e depois o menino que sai de escola, de liceu, eu teacher, ele pergunta que ele que sai. Eu entendi de um nível, da escola de liceu. Eu perguntam que ele que sai. Vengo. Vengo o menino que vai ser a escola que sei que aquele que que tabanca, tu é tabanca, perguntam que ele que sai, lá somara, tabanca, não sei que fica, lá somara, perguntam que sei que tabanca. Imagina Imagina o caso de sabe um menino que ele era que custa banca. Agora, até ele está explicando que você que carnaval mais que mim. Entendeu? Simplesmente você que ele está explicando mais que mim. Olha, a Cecília, olha aquele que usa ali. Que usa mira, traz para diante. Você entende? Cabeça para riba, cabeça vem para baixo, prima para riba. Você que acontece? É para modo brasileiro, cultiva carnaval. Brasileiro, ele, na Cambridge, tem um dia, está fechado rua de cidade na América. É só é carnaval que o tem mercado, tudo misturado. É bem de ser esse carnaval. Aquele dia, aquele dia é uma loucura naquela cidade. Mas é só na parte do mundo. Uhum. Agora, Cabo Verde, por exemplo, São Vicente. São Vicente, carnaval, esta São Vicente, sabe, não tem carnaval. Não que tem carnaval. Carnaval que tem é brasileiro, É brasileiro. exportado, importado para Cabo Verde. Uhum. Cabo Verde importa carna e tem roupa está comprando no Brasil. Tem roupa também utilizado na carnaval de Brasil para ir em reis. Aham. Então, há uma importação de um que é cabo-verdiano, em vez de nós nos exporta o que é de Cabo Verde. E Cabo Verde tem importa tudo que usa. Nenhum papel higiênico nunca te faz. Nós nunca te banana que era a nossa produção, ficharam, acabaram que tudo que usa que não te exporta para estrangeiro é só grogo gosta de se exportar. Uhum. Mas cana que tem. Ainda tem. tem. Agora, o Uhum. que acontece é que Cabo Verde que investe no que não tem, que é nossa cultura. Exatamente. Cultura te significa trabalho. Cultura é que preguiça. Kultura é u ki nu ten sen industrializason. É ka ten nada di fábrika, é ka ten nada di laboratóriu. É kuza ki ben di jerasons antis, ki ba ta ben ta pasa pa jerason pa nos nu kontinua na kel. Má txiga na nos jerason, ami N sa ta odja-l ta kortadu raís. I ta i tabanka, tabanka di li 20 anu tabanka ka ten. Não, até aqui porque não está tirando vontade de começar contra isso. A mim tá para mesmo que começa a luta, não a evolução, até a evolução bom, acho mas eu começo a ter algum, para pôr o que que acontece, bom, se vê, que dos, desde os últimos anos que aconteceram, na vista de 2011, 2010, 2011 para hoje, mas alguma evolução tá começa, mas é para continuar a luta. Sim, E começa, mas é para continuar a luta. Eli, aquele assuntos li ki nu sa ta papia, ki ta disperta atenson na governantes e na pessoas di, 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 di ki sta frente, não só governantes, mas na comunidade, desperta atenson porque ora ki pode di 10 anu batuku ta kaba, ta banka ta kaba, pamodi si ka metedu kel-li na skola primária, Ah, yeah? é ka di Também. bo, abo bu ta more ta bai. Exatamente. Ka metedu na skola, metedu na edukason, metedu na skola skritu, a skritura e livrus di ki trata kel asuntu, mininus ta prende língua ao mesmu tempu ki pa mininus, ora ki ta prende skrebe em português ou skrebe ou língua tudu em português, e ta pode, e ta pode prende história di tabanka, história do Sarasca ku Zabaxu. Não, você não paga grátis. Seri pa mais, tá cool. É, nós continua, aí, ó. Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise é ki ora ki bu ta introduzi A, B, C, D, D, ok, lá, lê, li, nó, lu, A, por exemplo, A, deixa eu o batuque é uma manifestação cultural cabo-verdiana. Menino ta prende português gramaticalmente, cai ta, naquele que se aprende, mas se aprende na essência de coisa. Quando nasceu e quando nasceu o batuque? Foi em 1970 e tal, ou 80 e tal, ou o que for. Ou na 1800 e tal, ou 700 e tal. Ele se aprende a escrever em português, mas se aprende... Se aprende cultura, pois é meu yeah. Você falou, gastronomia cabo-verdiana, o prato cabo-verdiano, mas não é menino. Exatamente. Como É, é que entendo, se entendo. faz uma cachupa? Uma, o que é que significa uma gramaticalmente? O que é que significou cachupa? O que é que significou... Avô, você tem que ensinar gramática e cultura. Você tem Avô, você foi também na tabanca. Tabanca, por quê? Por que que a tabanca foi proibida em 1975? Por quê? Que é questão que eu... Volta também. Ah, artigo indefinido masculino e feminino, tabanca, é o nome, é o nome Ah, é, exato. Portanto, a boca, ela, você te ensina um menino, aprende quem é que ele é, na sua identidade, mas aprende português ao mesmo tempo. A boa de hora que aquele menino chega ali, seu, aí ele de menino de tio, ele já te aprende do cotorno, ele te aprende da chabete, da tabanca, a boa de hora, cada liceu te queria ser tabanca, cada liceu te queria ser butucaria, cada liceu te queria. A boa de hora, faz um intercâmbio cultural de o que está ensinado na escola. A boa de hora que tá aprendendo jogando bola, joga basquetebol, joga aquele, mas aprende com aquele de cultura. Por exemplo, canta funaná, canta morna, canta... A boa de hora, em vez disso, tá fazendo, imagina, na escola, fazer do missi, menino de 13, 14 anos, passagem de modelo na escola. Hoje é uma loucura. Há um menino de 13, 14 anos que faz passagem de modelo na escola? Não. Por faz intercâmbio de escola sobre cultura cabo-verdiana. Menininhas de 13, 14 anos que hoje eu nunca sabia. Me embava de merca naqueles dias, nunca olhei na merca, nunca sabia que era. Então, aí, menina de 13, 14 anos, vou com fio dental. Acabo de ter comentário, por favor, deixa eu. E professor agora que ta fazer avaliação de um menino com fio dental. A moça estava de um menino de 14 anos com fio dental para poder analisar como dele. Mas, um cabo está saindo daquele lugar para morrer é, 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 que é legal. Na América é proibido. Quer dizer, qual? Enfin, que é, talvez que na boa, tem muita visão que tu é coisa diferente. Nossa vida, nu ten un vizon é pa nu djuda pa nu seta jan di kada kunpanheru pa nu prende di kunpanheru ma nesse âmbito la ki N ta kre seta isu. Agora spera li so nu pasa dos imajen di bu trabadju Zé Alex ke ta fala di kultura ma i sabe kuse ke ta fala di kultura poi dos imajen di si di si trabadju ke ta faze so ku kuza di mar ki nos tera ten pon el favor ka i ka ka pon kel kumentariu ya sta kuazi na ora ki nu ki nu ta ki nu ta termina ne tra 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 kumentariu pa pudi parsia. Kel é só di pedra, kel é, kel é mix pedra imperial. É só di pedra que sta lá sima. Uhum. Bata bas. Kel li é mais um pedra que é turquoise. Turquesa. Turquesa, sim. Kel li é só di concha di mar ku búzio recortado que esse fio lá, aquele lado lá, é só, só concha que está botado na, na Cabo Verde. Uhum. Isso é concha que não, nunca terá, nunca terá. Que ali é mais um pedra vermelho, Rose Stone, Jasper. Que ali é concha que está botado, está chamado de leopardo, concha e búzio para ter de leopardo. E aquele outro, aquela combinação é só conchas que está lá, e Tiger Eyes, olho de tigre. Uhum. Ah, olho de tigre. Kel-li é, é, é mo ke sta na Cabo Verde é ta kustuma ser ma kor branku. É moda lapa, ma é ka lapa. Acho Kel-li que não tanbe gostava é so di bus, é so di kon, kel-li é moda lapa, ma é ka lapa. Pamodi el é mo ke el é kaxinha, kaxinha ke sa txomal. Coxinha. Konxinha, sin, é pamodi el é dos. É Uhum. ta sa kumida li dentu. Nton, kel otu ki parse ki é poi é di konxa kortadu ki foi fetu en folha. É ta sta un monti botadu na mai, na kes kau di búziu, ki es ta kebra búziu. Kel-li é kel ki N tene na piskós li, kel é di Gamboa, Gamboa, Gamboa ki es bende pa David Show pa faze kel kasinu la ki ta da kel txeu di kel konxa li, dja ka ten más. N ka sabe si ten. Kel é kel pedra burmedju otu bes ki tudu mundu sta se tras, N ka sa konsigi atxal otu bes, é difisil. Kel-li é tarkueza, kel-li sta la na Holanda, un minina ki kunpra-l, ki faze publisidadi kel, é turkeza, pedra turkeza, pedra azul, é di indíjina. Kel-li é kes tataruginha, kes tataruginha, kes konxa tataruginha ki nu ta txomaba el mininu. Es é un monti ki ten, es sta na da bera di mar, botadu, es é un monti. Ningen ka ta uza nada, ma kel-li N bende-l, kel-li, xama, kel-li sini tanbe, kel-li é é Imperial Stone Jasper, Jasper. É Imperial, é Imperial Stone, ya, pedra. Imperial pedra, kel-li sta la na li, Noruega. Óra ki N traze Cara la sina pa nu pode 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 tra-l nu papia un kuzinha sobri es kuzas li ki é inpurtanti pa nu tirmina live. Kel-li é di konxa tanbe. Kel-li é di konxa ki rikorta kel-la sta la Holanda. Ma nu bai nu bai pa kuza ta fika midjor pamodi Ok, yeah, pa ka é txeu termina. trabadju. Olha li. Uhum. Ok, uau. Nhos, eli, kuzê ki Usoi? ta kontise? Kuzê ki ta kontise ki N sa ta fla-u? Uhum. É um monte, é um monte de trabalho que ser assim. Ok. Ok. Mas não, não vai, não vai Então, não há tempo, eu estou quase com 2h30 de live, quase eu tenho que terminar, né? Como amanhã Yeah, sou pode, dia de já escola. cansa. Yeah, Hoje também cansa. amanhã, amanhã, ah, que nunca tá cansa. Não, Amanhã é pode. escola, hoje então ele vai cerrado. Yeah, olha, gente, Yeah. e que esse Ah, bom, trabalho, eu sou, é verdade, tem alguém que eu não vou ensinar atenção, mas que eu ficar chato. Mostra aquele, Cadê? aquele, um comentário de António Tavares, uma coisa assim, que pergunta, tipo, que menino que sabe qual é o problema do ministro que sai da banca. Olha lá. Olha, Menino se calhar que deixa sai estar. Não se calhar vale a pena responder, né? Menino, digo assim, que a conchita manca. Qual é o problema nisso? O problema é que, olha, que um pé de árvore que bu, que bu corta é que tá nasce, que assim, se bu semear outra vez, é que tá nasce, mas só que tá cortado. E que o menino que conseguiu pé de árvore. Está Sim. cortado, cantena. Mas justamente Alexandre, Alexandre, justamente Alexandre que a pessoa ali tá, mas mas menino, mas que é importante. Se não entende direito, tá falando qual é o problema. Sabia que puxa não, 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 não. Quando é que se morre. Não, é café. E ministro digo assim, que conchi Tavares. Qual é que é o problema nisso? Não, para, esse António Tavares, ele, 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 nunca sabe se, nunca quer bem foca nele. Exatamente, depois eu tinha que responder que eles estão e mais tarde, que acontece? Problema, deixa eu explicar António Tavares, problema é de aquele menino que está a ser cima boa que pensa. Cabo Verde está a sair a perder, pamodi algen di Cabo Verde ka ta fika ta pensa ma un cabo verdiano. É ta fika kel meninos ki nasce na, na, na França dja é francês, e ka ten nada ku Cabo Verde. Quando nu ta mora Cabo Verde ta fika sen imigrason. Sabe kel-li? Tudu imigranti ta morre, ses fidju ku ses netu dja é ka cabo verdiano. Ka ten imigrason di Cabo Verde, sabe kel-li? Ta fladu ten txeu algen, famílias ki binha terceira gerason di imigrason ki binha, ki gosi es ka ten nada ku Cabo Verde, nem Cabo Verde es ka ta bai, nem família es ka konxe. Ô, Bendigo, ka nu compreende que se quer um bem, né? Agora, já passa um salto, mas fala, depois se eu consigo não passa, não passa que não responde, depois se se não, se não, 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 tronco, ou coisa, entende? Vou me falar de geração de evoluir. Agora, imagina, sabia que vou ter que evoluir, mas a tradição tem que morrer para poder, para poder evoluir. Eu evoluir agora com você. Você que riqueza de evolução que ela faz, ou que você esquece a cultura, que você cultura morta. Qual é a riqueza de evolução de vida agora? De, de nossa terra, por exemplo? Então, você está responder, mas que eu não vou, eu não sei na, na, naquela hora ali. E abo, abo um bilhão e bilhão e peixe tem morre, que é ser alto, tá? Sim. Então, abo, imagina, trocado bilhão 9 para façola, façola fica te chamado de, de tubarão, tubarão começa a te chamar de chicharo. Será que bu ta, bu ta piska txitxaru? Bu ta piska tubaron ku txitxaru? Então, cultura. Não, a mim, N ka sta ta despreza ku pó, pamodi ka nu, se calhar. Não, ali, a mim, ali, óbvio. Não, só para falar uma coisa, para mostrar que uma cultura é, é famosa. Olha, N ka ta despreza ku pó, meio que a pessoa que vai na minha página, eu sabe que pó não tá. E tinha que falar, então, acho que pó. Aquela é, é, é outra coisa. Olha, tem pessoas que não deixou ali, aqui no aqui no no ar, qual? Txiga, que foi mulher de Rincon, essa ali, é, é, bem, é, um francês que trazeu, né? É bem, é bem da, da espetáculo. Antes txiga, tinha guitarra, a francês manda para para, mas ferro com o gaito. Entende? É aquele que não foi para a coxa. E nós canto, canto no trabalho de É que tinha beta na perna. E canto já era com turno, que era com velho e cidade velha. Então, olha, aquele que mulher era com turno cultural próprio. Entende? Agora, quem, que, assim, quem que cria cultura, que cria evolução, ninguém evolui. Evolui, vou falar uma coisa, evolui na coisa. A boa evolução, ele, a boa evolui, ele evolui é quando você leva a cultura junto com o bom. Exatamente. Que hora que eu vou ser, por exemplo, um grande alguém que alguém está com, se alguém com área, Cabo Verde, alguém com Cabo Verde talvez Cesária, tinha alguém também também assim. A minha Cabo Verde, que sabia não estava assim, meio único Cesária. Ah, Cesária Évora. Sim, sei quem é, sei, sei. Imagina se deixar, se deixar a mão atrás, foi tem que evoluir, vai ter que esquecer ontem, que é morna, que era ali, ali para trás, que vem para frente, e quem chega, onde está que eu chego, patrimônio na terra. Imagina se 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 se, se ele foi aquela hora passada, deixar que morna para trás. É, Cesária, que estava nenhum carro. Exatamente. Dizer que está cantava. E é a cultura que traz ali. De música africana. É mulher na África que leva o ponto mais alto de música tradicional. Que é ser voz, ser mo que está andando pena chona palco. Pena chona. Se dia que uma mulher de pena, mas que tu quer saber mais de pé descalço. Pé descalço. Então, OK. Ficha mi cabeça, ficha cabeça. Tá bom. E não respeita nossa cultura. Como assim não respeita nossa cultura? Porque não respeita nem o filho, primeiro, nossa cabeça. Para nós é que americano, nós é que francês, nós é que minha raça, nós é que crioulo. Se não respeita, nós é o cabo. Para que nós é um cabo, tem é sempre um cabo Quer dizer, aquela identidade, que aquela cultura, que é hábito, costume, kel língua, kel tudu ki ta faze-nu ser un kabuverdianu. Si tudu kabuverdianu troka fika ta papia sô inglês, abo dja kre ki tudu ta kaba. Pamodi nu ka ta nu ka ta sabe di undi nu ben. Bu ntende? Nton, pur isu, nu ruspeta nos kultura, nu ruspeta nos identidadi, nu ruspeta nos família, nu ruspeta nos fidju, nos kriansas, nu ruspeta kel di undi nu ben, di riku sen teradu. Porque nos nu ben pamodi nos país ka tinha di daba nos. Mas nega Cabo Verde na kurason, nos nu ka dexa Cabo Verde. Cabo Verde sta lepidu na nos. Nen si nu kre Cabo Verde nu ka ta konsigi. Pamodi às vezes nu ta xatiadu na fla si, dja nhos obi. Às vezes por frustrason di nos governanti nu ta fla, mi ka ta Cabo Verde nunka mas. Mas Ora ku fla nu ka sta bai nunka mas, dentru di nos nu ta xinti un magua ki as ves bu ten ki bai. Pamodi é la ki sta nos tudu orijinalidadi. Bu ta txiga dentru kaza, bu ka ta priokupa ku nada. Pamodi, primeru di tudu, eu entro bu kaza, mas si kre go sistema ka sa ta funsiona ku avion, ku kes e alfândega, ku kes tudu kuza, ku sistema, bu ta ntende? Mas anos é di la, nu ta bai. Ok, gente, muito boa tarde. Sivi Diáspora ta ama kada un di nhos. Juju Papia Kriolu tanbe kel prugrama di ki men komu men reprezenta Sivi Diáspora, voz di Kabu Verdi, voz di povu i na Sivi Diáspora. Nton, Juju Papia Kriolu, nhos sigi es pájina li, purki tudu pájina é un só, tudu é na kriolu, ka ten di otu língua ki nu ta papia. Nos é un fidju só, jémius, pegadu na kunpanheru. Muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you. Ok, gente, sima, sima Alex e francamente, se fla mais tipo fica mais comprido, que não esqueça de manter nossa tradição, de levar nossa tradição. Nossa tradição é nasce, ele sempre existe. Mesmo na bandeira, você mesmo pode traz nossa tradição. Onde não está levando a bandeira? Nunca tem bandeira, aquele que não tem hoje era ontem. Bandeira não está apanhar, é aquele bandeira eterna, não está qual. É bandeira de Cabo Verde, né? Pode entrar partido que for, cada um com sua bandeira, mas bandeira Cabo Verde, está presente Cabo Verde. É assim também que nossa cultura está presente na nossa terra. Ka nu ten medi sima sertus pesoas ki ten menti ma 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 kultura ô batuku ta ba nkaminhadu onti pamodi signifika ki Kau Verdi Kau Verdi era di onti es ka izisti. Alor nu sta ma ma kultura sima nu ta fla nu nansi nu atxa nu ta mori nu ta dexa nu ta pa tudu lugar mesmu ki tudu algen ki sangi sima Alex fla pur minis ki nasi pa li ô kes ki sta más pa interior ki ka konxi infilismenti ma nos ki konxi nu tenta transmiti Sima un tudu ali faz palestra fora pa nu manti nos tradison, ma nu skesa é nos tradison ki nu ta manti di pé, kel otu ka ta ba ku el. Nu luta pa nu luta pa nu luta pa nos tradison, ma nu ka fla onti pamodi si nu repara ma si nu atxa ma nu ten ki evolui so ku kusas stranjeru, so ku kusas ki sa ta bai. Nos tera é mortu, nos tera sen tradison é un tera mortu. Nton, nha tradison ta anda konta, aprizental tudu kau sima nha bandera, N ta levanta-l ku orgulhu, ka nporta modi ki sistema sta leba kel lugar. Ami kabuverdianu N ten orgulhu di ser, nha tradison ta li ki fora i e ten, ka nporta. Agora, sertamenti.